Nyang peurtama, nikmat syeuruga bunoe han tu'oh syukur geucabot lé Allah. Nyang keudua, geupeuhina, geupeugah keubui. Nyang keulhèe, geupeumaté dalam keuadaan hina. Hai malaikat, siapa itu? Geujaweueb, nyan keuh Nabi Idris. Nabi yang pertama mendapatkan ilmu berhitung, cara keumira. Nabi yang pertama mendapatkan ilmu menjahit, ceumeucop. Nyang keujeuet droeneuh tukang-tukang ceumeucop, nyan gurèe bak Nabi Idris. Nabi Idris lam syeuruga ka geuceumeucop. Keunan ikheun Nabi Idris nyang top Iblih lam mata keunan, lam syeuruga. Nyan, sampoe ijak Iblih, Nabi Idris teungoh geuceumeucop. Watèe nyan Iblih mantong jeuet tamong syeuruga. Nyan. Nabi Idris teungoh ceumeucop-ceumeucop, itanyong macam-macam itanyong. Dit na kuasa Allah, dit na hebat Allah Taala, sampoe neucok lé Nabi Idris jarôm. Neucok jarôm neupeuleumah bak Iblih. Jarôm ceumeucop biasa, watèe nyan galak teubiet kilang. Jarôm ceumeucop biasa. Geupeuleumah lé Nabi Idris, "Hai Iblih, keunoe ka kalon." Nyang ka eu punggong jarôm. Yue kok halôh punggong jarôm. Allah sanggob geucok syeuruga, geucok nuraka, nyoe mandum meunyoe basa tanyoe geubuliet, geuculok lam punggong jarôm lé Allah. Geupeulôp lam punggong jarôm, hana payah peurayeuk punggong jarôm, hana payah peubuet syeuruga ngon nuraka. Syeuruga lagèe thot, nuraka lagèe thot, punggong jarôm lagèe thot. Tapi Allah sanggob geupeulôp keudéh lam punggong jarôm nyoe. Panyang aju-aju itanyong lé Iblih hana ipatéh, geumat jarôm pluk lam mata. Nyan geuculok lam mata Iblih. Nyang keujeuet dak neuteumanyong bak ureueng ceumeucop, bèk panyang-panyang that dan bèk toe that neuduek, nyang takot jarôm-jarôm lam mata teuh. Alah lawét nyoe kana kilang kan, kibai neuculok mang kilang lam mata teuh. Nyan, nyoe geucok Nabi Idris geupeuduek bak langèt keupeuet paih uroe 10 Muharram, Abu. Alèh nyan peue lom 10 Muharram nyan? 10 Muharram wa naja Ibrahim minan nar. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Nabi Ibrahim itot lam apui lé Raja Namrud. Beungèh that, karena Nabi Ibrahim geupeuhanco patong lam gereja. Watèe geupeuhanco patong lam gereja, ikalon lé awaknyan ka habéh hanco mandum, rupanya itanyong lé Raja Namrud, "Soe tukang peuhanco?" Jaweueb lé awaknyan, "Nyang na kamoe kalon, nyang teulat teubiet lam gereja Ibrahim." Ibrahim teulat. Nyan keuh Nabi Ibrahim peuhanco ku. Watèe geupeuhanco lé Nabi Ibrahim ngon baci, geucok baci nyang raya, geucok baci geukeubah patong nyang raya saboh. Geutak teuk lé Nabi Ibrahim geupeuduek bak bahô patong raya nyan, laén habéh geupeuhanco. Rupanya ihôi ti Ibrahim lé Raja Namrud. Itanyong lé Raja Namrud, "Ibrahim, na lôn, soe peuhanco tuhan-tuhan kamoe Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Kon lôn." "Meunyoe kon kah soe cit Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Nyan Tuhan nyang raya nyan. Tuhan nyang raya nyan, nyang patong raya nyan nyang peuhanco tuhan-tuhan laén." Ibrahim bèk macam-macam Ibrahim. Aci neukalon baci-baci mantong bak bahô geuh. Ibrahim bèk macam-macam, nyoe han neupatéh neutanyong. Na nyang kheun lam kawan nyoe basa tanyong, "Peue pungo kah Ibrahim? Keunan kayue tanyong." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Kon lôn pungo, awak kah brat lom pungo, ka kateupeue hanjeuet peugah haba, keupeue ka seumah?" Meutamah brat beungèh. Watèe brat beungèh, ikheun lé Raja Namrud, "Meunyoe meunan, peudeb apui. Nak tatot Ibrahim udeb-udeb." Beudôh meupeudeb di apui, ubé lapangan bola apui nyan. That raya apui jipeudeb, jitumpok kayèe mandum. Iutot di Nabi Ibrahim. Watèe iba teungku, icok Nabi Ibrahim ineuk ba bak binéh apui, inoe, meuseujid geutanyoe idéh bak ulèe tutu, inoe han ék idong nyang dub raya apui seu-uem. Icok Ibrahim ipeuplueng lom keudéh, ikheun bak Raja Namrud, "Hanjeuet tatot." Ikheun lé Raja Namrud, "Pakon hanjeuet?" "Apui cukôp seu-uem. Hanjeuet tajak meuto, hanjeuet tajak kiban tatik." Iseuôt lé Raja Namrud, "Keupeue raya that kapeudeb?" Iseuôt lé awaknyan, "Keupeue raya that neuyue peudeb?" Ka masalah. Ka hana tu'oh cara tot. Kiban cara. Iblih teungku nyang keujeuet asai kana lagèe-lagèe nyan, Iblih nyan cit kana tukang bri ide teungku. Asai ka geubuk-geubuk ka roh Iblih. I-WA ju lé Iblih. Namrud, peugöt peutah. Peugöt peutah. Meunyoe basa tanyoe peutah takheun gando. Lagèe gando peugöt karét, pulôp Ibrahim keunoe tinggai tarek, ipo ju keudéh. Ingat Namrud, nyoe cit. Ibalah WA lé Namrud. "Oke, Mas Iblis. Makasih." Rupanya peugöt peutah nyan. Watèe peugöt peutah nyan tarek teuk, yudong ureueng tarek ramé-ramé. Tarek. Rupanya keu that ramé ureueng tarek, tai peuleueh baksa teudong. Hana po. Ka meupikiran lom awaknyan. Rupanya i-WA lom lé Iblih. Hai Iblih, jak peugah lom bak Namrud. Kayue ayah na Ibrahim. Ayah Ibrahim, Azar. Hei Azar, yue tarek. Beudôh Namrud, hei teuk ayah Nabi Ibrahim, Azar, tarek. Rupanya ayah-ayah. Geubeudôh Azar geumat cit gobnyan, walaupun aneuk geuh, geukalon ateueh Ibrahim sayang geuh. Tapi kiban geupeugah teuma, meuhán jih ipoh gobnyan lé Namrud. Geubeudôh gobnyan meugeujak mat teuk, Nabi Ibrahim geupaleng u likot. Watèe neupaleng u likot Nabi Ibrahim neukalon na ayah geuh likot. Geumeudoa Nabi Ibrahim, "Ya Allah, bah maté lôn keudeh ya Allah, bah rhot lôn lam apui, nyang bèk malèe ayah lôn ya Allah, bèk neuseumalèe ayah lôn." Nyan doa Nabi Ibrahim, bah maté gobnyan bèk seumalèe ayah. Bèk malèe ayah. Nyan ka beda that ngon doa aneuk tanyoe. Aneuk tanyoe bah ieu ayah ikheun ju, beumaté gobnyan ya Allah, gèt malèe kèe. Rupanya ibeudôh tarek teuk, watèe tarek nyan keu watèe nyan barô ipo, ci ipo, teungoh ipo nyan Allah neukheun bak malaikat. Malaikat, "Nonton, nonton, hi, kalon, kalon." Ubena malaikat neuklik mandum. "Ya Allah, pakon Ibrahim neupeupo lam apui, ya Allah, pakon han Namrud mantong." Ikah tugaih nonton, bèk komen. Nyang keujeuet kan ureueng komen leubeh carông ngon ureueng maén ku. Awak komen, lagèe tanyoe nonton bola. Nyang meunyoe dong di luwa lapangan, ma keuh keunan ka sipak. Oh, ma hai, rugoe kah lagèe nyan. Keunan ka sipak. Engkon keudeh geuh ka bagi ipat sijih ka tem goreng keudroe keuh. Nyan tanyoe, nyoe tanyoe nonton. Meunyoe sangkira idong jih ikheun, oh, tamong droeneuh keunoe, bah lôn nonton. Meudua goe, siuroe puta-puta meudua goe han teumé sipak bola. Ha, nyan bak komen carông. Lagèe ureueng komen bak HP, ya kan? Dikomen ureueng dakwah, "Kan geupeugah cerita-cerita Nabi mantong." Watèe tayue peugah bak jih pih hanjeuet. Meusti na jih lam kawan tapeugah cerita Nabi mantong pih hai deungoe cit. Hana mudah doa pike pih. Nyang keu mangat kacok kaphok HP-HP keudeh. Ka? Rupanya bak watèe nyan kheun Allah Taala, "Hai, ci nonton ju ilèe." Allah neukheun bak apui, "Apui, wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, jadilah engkau api yang dingin dan jadi penyelamat kepada Ibrahim. Neukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat, tamong lam syeuruga, jak cok kursi saboh." Bagah-bagah bacut, siap geutamong malaikat, geucok kursi lam syeuruga, culok bak punggong Ibrahim, plak, teuduek Nabi Ibrahim ateueh kursi. Iba ju sie teubapo Nabi Ibrahim ateueh kursi, plup keudeh lam apui. Nyan, Nabi Ibrahim hana payah peugöt partai na kursi. Geutanyoe lheueh peungeuh gob-gob saboh gampông meukursi han meurumpok lom. Nyang ka edit bacut nyan. Ah, keumbak ureueng po HP. Ka. Rupanya blub ju lam apui, Allah ka lheueh peugah apui, leupie beuh, bèk seuuem. Akeu lam apui, santai keudroe. Nabi Ibrahim, lam apui keu santai. Geutanyoe lam ujeuen aja tasantai. Rupanya nyan keuh bak 10 Muharram nyan, nyan wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Peue lom peristiwa 10 Muharram? Nyoe taceurita beuhabéh-habéh han sép watèe. Alheuh nyan peue lom 10 Muharram, akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt. Nabi Yunus teubiet lam pruet, iuet lé eungkôt lam pruet eungkôt. Rupanya lam pruet eungkôt nyan Nabi Yunus hana pre-pre, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." 10 Muharram, ihah babah eungkôt teusuet Nabi Yunus ka keudeh bak panté keudeh. Nyan 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom 10 Muharram nyan? Teumasok 10 Muharram kasyafad dharri an Ayub. Allah geupeupuléh Nabi Ayub 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom? Akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai geuh. Nabi Nuh geupeugöt bot ateueh bukét, ateueh manyang that-that, ateueh gunong. Rupanya 10 Muharram ie beurangkat bot Nabi Nuh bak 10 Muharram. Peue lom? Akhraja Yusuf minas sijjin. Teubiet Nabi Yusuf lam peunjara 10 Muharram. Nyan bak 10 Muharram. Alheuh nyan awwalu yauma khalaqallahu fihi dunya. Geupeugét donya nyoe 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. Itreun ujeuen dari langét 10 Muharram. Teumasok khalaqallahu Jibril, geupeugét Jibril 10 Muharram. Khalaqallahu lauh wal qalam wal arsy. Allah geupeugét lauh, geupeugét kalam, geupeugét aras, juga 10 Muharram. Termasuk di antaranya, falaqallahul bahra li Bani Israil, Allah geuplah laôt keu Bani Isra-, nyan nyang peureulée peugah seumanar jih. Ha, bukai lé, takoh bék tapeugah lé keu 10 Muharram nyan. Bak 10 Muharram nyan geuplah laôt keu Bani Israil. Rupanya ijaweueb lé Yahudi, "Pakon ka puasa geutanyong lé Nabi uroe nyoe?" Ijaweueb Yahudi, "Hadza yauma Asyura." Nyoe 10 Muharram. Ada apa dengan Asyura? Peue jeuet kah ka puasa? Ijaweueb lé awaknyan, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun." 10 Muharram lham Fir'aun. Dan seulamat nabi kamoe, kheun Yahudi, Nabi Musa. Nyan, rupanya umat Nabi Musa ureuëng Yahudi. Tapi Nabi Musa nyan kon umat, kon nabi awak Bani, kon nabi Yahudi mantong, bék salah. Adak tanyoe nyan nabi cit. Nyang keujeuet ka rhoh lam nabi 25 kan? Ya, Adam, Idris, Nuh, Saleh, macam dum trok bak Musa, meunyoe meunan nyan nabi cit. Tapi umat geuhnyan khusus Yahudi. Maka ipeugah lé Yahudi, "Uroe nyoe seulamat nabi kamoe. Dan lham Fir'aun, kamoe puasa. Pakon? Kamoe bersyukur kepada Tuhan." Jadi bersyukur kepada Tuhan awaknyan lham Fir'aun. Na lôn peugah ka cerita Nabi Musa? Galom. Padum blaih goe ka dakwah inoe, kiban galom ilée. Ka, oh ka lheueh. Ha, lôn cerita lôn ulang bacut ngat muho untuk keu kisah. Masa Fir'aun, nyan watée nyan teungku bak simalam Fir'aun nyoe hantom sakét jih. Hantom sakét. Na nyang peugah 800 thon umu Fir'aun meusigoe hantom sakét. Meubeureusen jih hantom. Karena jih hantom sakét jih, maka mengaku diri sebagai Tuhan. Nyan keuh rupanya hikmah Allah geupeugét tanyoe sakét, bék sampai tanyoe-tanyoe meuhi that lagée Fir'aun. Nyan keuh jeuet geutanyoe geubi sakét di Tuhan. Neukalon tanyoe asai ka tuha bacut cit ka sakét. Ha, malah cit kadang-kadang meusambong ngon sakét. Jangankan tanyoe, Nabi Muhammad geupeusakét Tuhan. Nabi sakét cit sampai habéh umu geuh kan? Ha, le nabi-nabi sakét. Antai taeu inoe bak tanyoe ulama-ulama dum sakét, ulama sakét. Keupeue geupeugah sakét? Ngat teuingat keu Allah. Atau paleng kureueng tanyoe ngon wab sakét teuingat keu ureuëng syik. Nya, ridallah fi ridal walidain. Ridha Allah bak ridha dua ureuëng syik. Nyang keujeuet ureuëng teuka sakét ka teuingat keu ureuëng syik. Mak eu. Aduh mak eu. Aduh mak eu. Nyan teuka sakét. Sidroe ureuëng inong inoe di Bayeuen nyoe geubeudôh lakoe na panen sawét atawa na panen bak neuheun, geubeudôh geujak bloe méuh. Mong blaih mayam geubloe méuh, geupeuduek bak jaroe, meuple-ple kuneng méuh. Atai geusok nyan na geukheun aduh mak eu? Hana, pajan barô aduh mak eu, tai gadôh. Asai ka gadôh, "Lah mak eu, ya Allah, barô dua malam kusok, hana kulupat lé rot. Aduh mak eu." Nyang barô teuingat keu mak, sangkira na mak i sampéng geukheun lé mak, "Watée ka bloe hana kakheun nan lôn, tai gadôh barô kasok lôn, barô kakheun-kheun keu lôn." Nya meunan, saban lagée tanyoe. Beudôh lakoe teuh meudoa sabe-sabe, "Ya Allah, Pajero, ya Allah, Pajero. Pajero, ya Allah, Pajero." Di ureuëng golom na lakoe, "Ya Allah, ilôn kon Pajero, lakoe, ya Allah, lakoe." Rupanya beudôh meugeubloe teuh Pajero saboh. Ka na péng bloe Pajero. Beudôh beurangkat teuh geukheun bak peurumoh, "Yak tajak Banda Aceh, yak, yak teuh." Beudôh ék moto Pajero beurangkat Banda Aceh, rupanya na peurumoh di dalam, na ayah tuan di dalam, idéh likot ayah tuan. Tanyoe nyang po moto ka ikeue taduek. Na supir-supir lom beurangkat moto, bai pudeb moto, puam. Alheuh nyan pudeb AC dalam, leupi lagée takengon tinggai. Meusiet-siet leupi. Bom sabah meulhat bak kaca pion kok panyang. Beudôh beurangkat, watée beurangkat, ansang teuta-eu boh musabah meugantung bak kaca pion, ansang supir ka hana pre-pre, subhanallah, subhanallah. Padahai pane na bak babah meunyan lé boh keudui teumeunak keudroe. Rupanya teungoh beurangkat nyan peudeb tip lam moto, tip pih cukup meuhai, na yum tip 8 juta. Peudeb tip, Tung, tudung, tudung, tung, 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 tudung, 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 tung, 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 tudung, tudung, tung, tung, tung. Tsh, cung, cit, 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 cung, tung, tung, tudung, tudung, tung, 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 tung. Tsh. Nyan teungoh meusu mik lagée nyan, teungoh meusu tip lagée nyan. Na ureuëng meuratéb dalam. Na ureuëng kheun Allah, subhanallah, la ilaha illallah, na. Pat takuop. Bak musabah ijak uku supir, itampai supir, keudeh jak bék keunoe. Pajan barô meuratéb, teuret moto lam leuhok. Geureubum meusintop, cukôp simban rhot, i supir lé kiban lalée, geureubum sigoe, musabah moto sigoe ju. La ilaha illallah. Mandum meuratéb. Nyang keujeuet geukheun lé ureuëng tuha jameun ureuëng Aceh meudoa watée cirét, meuratéb watée geumpa. Asai ka cirét ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong, beuteudong." Meunyoe ka cirét adak hana tameudoa beuteudong, cit teudong keudroe teuh, ha, mungken taduek sabe meulabô ék. Ya kan? Meuratéb watée geumpa, asai ka geumpa ka meuratéb. Nyang geumpa meunurot geumpa. Meunyoe geumpa, hiet beuôk. Nyan nyang teungku-teungku, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Aneuk dara-dara, hiet meuhunyak, "Ih, geumpa." Cok ju HP tuléh, peuék bak IG, bak TikTok, macam bak Facebook, tuléh, "Geumpa." Nyang kalon teuk ka 10 minét hana soe komen-komen. Teududoe na ureuëng komen sidroe, "Pat geumpa?" Balah, "Bayeuen." Brat, 3,4. Ya, 3,4 skala Richter. Pajan keujadian? Abéh mugreb. Nyan meunyoe 3,4, tateumeung balah WA gob, tateumeung balah komen gob. Meugeupeugah teuk 9,8 ni Tuhan. 9,8 skala Richter, Richter-Richter gadôh, jijregen hana meuhôi ba. Ban keunong lagée geumpa tsunami Banda Aceh. Geuhayon di Tuhan, bak mé reubah. Bak u tusut ukeue geupeugah Tuhan. Geudong-geudong ibeurangkat mandum. Beurangkat. Nyan barô meuratéb. Nyang hantom jak u meuseujid meusigoe kok teuga geumeuratéb ureuëng nyan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang gura akan ureuëng Aceh, Cina, sira iplueng, ipeunayong, iteumeung meuratéb. Lai, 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 lai. Mangka bak mai kon, hatoi meuratéb, roh meuratéb, roh nyan. Makanya keu bahasa ureuëng Aceh, meudoa watée cirét, meuratéb watée geumpa. Saban lagée tanyoe sayang keu teungku barô teuingat keu gurée, pajan watée maté ma ngon yah teuh. Nyang ka rhot jak bak teungku, teungku langkah rumoh lôn, ayah ka geutinggai geutanyoe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Teuk malam meudoa teungku, teungku gisa lam, ma keu ureuëng nyang kah teunak kée, kée alet ma keu jak lé. Ka, ho ka trok cerita. Ho ka trok cerita. Ka na mo lihat awak. Fir'aun hantom sakét. Tanyoe geupeugah sakét di Tuhan. Ci neukalon peulom umu teuka panyang beuôk, ka tuha na umu ilingkeue 50 mantong nyang ka mulai kan, Abu kan? Ya, ka mulai sakét. Geupeugah Tuhan lam Al-Quran, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih, afala ta'qilun?" Soe mantong nyang kamoe peupanyang umu, kheun Tuhan, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Kamoe kurangi, kami kurangi bentuk kejadian. Asai ka geutamah umu Tuhan geupeukureueng ju hi teuh. Hi-hi teuh kureueng. Dumpu ju kureueng bak tuboh teuh. Asai panyang umu bacut, ci neukalon. Nyang aneuk gadih-gadih, barokon umu 17, héh takhém. Peuet droe aneuk agam caru-caru bak ija. Umu 17, umu 70, ci khém, lam weue leumo takhém, hana mita neurok iteubiet. Umu 70, héh takhém, héh takhém. Nyoe tan muda, tan meumak lampir hi geuh. Ahli nyan geupeukureueng ju bak tuboh tanyoe. Lheueh wajah tuboh teuh hana lagak lé, mulai ju ka phon. Dari ateueh kadang-kadang uyueb itreun. Keunong ju mata lé, nyang kacamata ka mulai. Umu 60, 70, kacamata ka idong ka teubai bacut kacamata, ka bak min. Ya, min ka. Nyang ka mulai min. Ma meunyoe ka min ka hana jiôh lé teungku, min, nun, wé, ha, wassalamu ka abéh. Kacamata ka teubai. Lakée meu'ah nyang na sot-sot kacamata, bék na sot-sot. Ilong lagée nyan jih ukeue, saban ngon ureuëng peugah, bék neupike ureuëng nyoe lôn peugah keu droeneuh mantong. Meunan geupeugah Tuhan. Ladôm mata geucukôp peungeuh, ureuëng maken tuha, mata geucukôp trang. Teuh ta-eu geuh nyang kôp tuha, peungeuh keudeh. Deuh neukalon Abu deuh, dari hinoe yue ho binéh yue trok bak tiang listrik jih deuh kalon. Rupanya lheueh mata geupeungeuh, punyueng hana peungeuh. Nyan nyang gura lom. Teuh tapeugah haba, kon gobnyan kle, tanyoe peugah haba kle. Teuh tanyong pajan woe i Banda, geuseuôt, keuneuk jak ulang sa keuh. I Banda pajan woe, hana, hai peugah lé aneuëk kan keuneuk jak u Jakarta. Hai bi peugah i preh woe jih woe Jogja. I Banda pajan woe, nyang keu ipeugah keu yue jak u Sungai Raya. Ka lom. Man pajan seuleusai masalah, eh? Iboh, boh soe ka teureugam-reugam kusoe bak punyueng geuh sigoe. Na ureuëng mata peungeuh punyueng lagak. Rupanya ka sakét, sakét lawét nyoe stroke. Ladôm peue kheun, asam urat. Teuôt lé geupeucikok, hanjeuet geupeuteupat. Ladôm ka gula darah mamèh. Ladôm sakét keuieng. Ladôm nyang gura mandum gét. Mata, punyueng gleh, jantong gleh, teuh ta-eu hana sakét. Man jawai sagai. Nyan leubeh gawat lom, akai hana bèrèh. Teuh geutoh ék, geuduek geuramah-ramah ék keudroe. Ikheun lé aneuëk, "Ayah, bék neuramah, Ayah." Ka boh kuah, ya, ka boh kuah. Ipeugah lé aneuëk, "Ék, ayah nyan neupina keudeh." Hana peue, adék ka na, ya, adék ka na. Peue adék ka na, cit adék bak usen. Ka? Meunyoe meunan geutanyoe geupeugah sakét di Tuhan, nyan ngak teuingat keu Allah. Meunyoe watée sakét cit han teuingat, nyan cukôp parah ka udeb teuh. Parah that-that ka udeb teuh. Nyan neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Fir'aun hantom sakét meusigoe. Meusigoe hantom sakét Fir'aun. Rupanya Fir'aun nyan hai mi bak saboh malam meulumpoe. Lumpoe Fir'aun. Aneh that lumpoe. Watée beungoh teungku ipeusapat jubena dukon, kôb jai dukon teungku. Kôb jai dukon lam istana jih, ipeusapat ju dukon mandum duek baréh dukon. Ikheun bak dukon nyan, "Hai dukon, lôn beuklam keu meulumpoe meunoe, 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 meunoe." Meunyoe jameun geukheun ahli nujum. Nujum nyan bintang, artinya ahli perbintangan. Maka tanyoe na ileumèe perbintangan, ileumèe falak. Ya, ureuëng nyang ahli ileumèe falak nyan, nyan lam tanoh na ié geuteupat nyang na ié nyoe. Meunyoe lam tanoh na minyeuk, minyeuk geuteupat. Nyan ureuëng ahli ileumèe falak. Di Aceh lagée contoh almarhum Abu Teupin Raya. Nyan Abu Teupin Raya. Abu Teupin Raya daerah Parade, daerah Trienggadeng. Nyan sampai na dayah inan. Nyan, uroe jih hana ié jameun inan payah that. Abu Teupin Raya bak binéh laôt geuyue kruh mon na ié. Nyan, ahli that Abu Teupin Raya bagian nyan, ileumèe falak. Ureuëng ahli ileumèe falak, nyan buleuen iteubiet, buleuen itamong, buleuen trok bak nyan geuteupeue. Nyang keujeuet keunan watée musém-musém watée keuneuk Ramadhan keunan, ya kan? Teubiet imsakiah nyan, nyan ureuëng-ureuëng ahli ileumèe falak. Duek ya, duek ya. Halo, hana dideung. Ya, rubah oma. Ka. Droeneuh mi nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab, nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon dik neubi dik. Teuh neubi dot ngon neubi dik, hai tem seungab neucok neugiduek i. Ha? Pane meulinggai, manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk nyang hana meulinggai. Ka, nyoe ka kacok gob-gob. Deungoe lom. Ipeusapat ubena dukon mandum itanyong bak ahli nujum, "Wahai ahli nujum, hai dukon, lôn beuklam keu meulumpoe meunoe, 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 meunoe makna lumpoe lôn nyoe. Ya, nyoe meunoe lumpoe lôn, peue makna lumpoe lôn nyoe?" Ubena dukon nyan watée ipet mata meunyoe basa tanyoe dalam ileumèe awaknyan, meusigoe jaweueb saban mandum jawaban. Iseuôt lé dukon nyan, "Wahai daulat tuanku raja kamoe, Nyoe lumpoe droeneuh aneh that. Akan keujadian lam nanggroe droeneuh nyoe, dalam keurajeuen droeneuh nyoe akan lahé aneuëk agam saboh. Dan aneuëk agam nyoe kheueh nyang akan peureuet droeneuh dari kursi. Dari kursi jabatan droeneuh. Jih nyang akan peutumbang droeneuh lam nanggroe nyoe. Ubena dukon saban jawaban ku. Nyan dukon Fir'aun. Dukon tanyoe aneh-aneh. Teuh tabeudôh tatanyong bak dukon nyoe kiban, ilôn meunoe-meunoe sakét, manok putéh saboh. Tajak bak dukon blah radeh, manok itam. Tajak bak dukon blah radeh, manok cawarna. Lhée warna. Tajak bak dukon jéh, ka kaméng. Dukon jéh saboh teuk, droeneuh na kaôi nék neujameun. Nék droeneuh nyang ka meulinggai. Pat taneuk tanyong mat, geuh nyang ka meulinggai? Hana persatuan sagai dukon tanyoe. Tapi dukon Fir'aun nyoe saban ju. Rupanya bai peugah keuneuk lahé aneuëk agam saboh. Itanyong lé Fir'aun bak dukon nyan, "Ka lahé?" Ijaweueb lé awaknyan, "Galom, galom lahé." Hu, maté Fir'aun, meuhi mangat bacut seubab galom lahé. Tapi jih teuingat ih, meunyoe lahé aneuëk nyan jih tukang peureuet lôn dari kursi jabatan. Jih tukang peutalo lôn, kok susah Fir'aun. Rupanya Fir'aun nyan meunyoe basa tanyoe hanjeuet na mie agam laén ku. Hanjeuet beu jih saja. Nyan, keunan ka ureuëng tanyoe lagée nyan. Hanjeuet ék gob, beu ék droe geuh. Nyang meuhi bacut ngon awak nyan, eh. Beungéh that. Ya, kan? Na tipe ureuëng tanyoe. Ha. Nyan kan keu ureuëng beungéh, geuh keu baliho beungéh. Keu baliho. Bang geuteumang baliho gob geucang-cang laju. Nyang keu baliho ya geuh. Nyang ka lucu ureuëng ka. Ha, meunan. Awai geutôb, "Woi, baliho nyan bujik piléh jih, jih tôb gob jih." Anta po pi. Ha, meunan nak meulih ilai-ilai keudeh na hom. Peue nyang geubuet deungon baliho. Rupanya hadirin yang berbahagia, bak ideungoe lé Fir'aun galom lahé, teuingat Fir'aun. Nyoe untuk ta-antisipasi supaya bék lahé kiban cara. Oh, teuingat Fir'aun. Meunyoe hana meukawen ureuëng kiban cara lahé ureuëng. Bék meukawen. Meunyoe meunan peuraturan tapeugah, ya nyang galom meukawen hanjeuet meukawen. Nyang ka meukawen, nyan tapareksa teuk nyang ka meukawen mantong. Ya nyang galom meukawen bék meukawen, meutamah lahé aneuk miet. Nyan meunyoe na jomblo-jomblo watée nyan cukup susah. Tapi keudroe-droe ikirém bak WA geutan meumeuram jadah peuraturan. Oh, maka maté teuh. Bak hanjeuet meukawen. Raja Fir'aun rakyat dum peurintah jibi. Bék meujimak dan watak deungon isteri, nujum peugah akan lahé dalam negeri nyang bahaya bagi Raja Fir'aun kafé. Nyan, rupanya nyang galom meukawen hanjeuet meukawen, nyang ka meukawen hanjeuet éh sapat. Nyang meulayi ju ureuëng agam watée nyang ka keu nyang bak galon, bak galon ju teungoh. Teungoh na bak galon, hanjeuet woe, hanjeuet éh sapat. Ngon peurumoh geuh hanjeuet éh sapat. Mulai teuk jak cek ureuëng inong mumé dum. Rata rumoh jak pareksa lé teuntra. Jak tanyong bak ureuëng inong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Hai mumé. Soe lé ureuëng inong, "Enggak." Ha, hana mumé. Nyang ka mumé, ha, nyoe harus cek sabe-sabe. Jak pareksa sabe-sabe. Meunyoe lahé agam, cok poh maté. Masa Fir'aun ipoh aneuk agam. Masa jahiliyah ipoh aneuk inong. Nyan galak laén masa kan? Jahiliyah aneuk inong ipoh ureuëng agam bah ipeuseulamat. Masa Fir'aun ipoh ureuëng agam ipeuseulamat ureuëng inong. Masa geutanyoe lawét nyoe, inong agam ipoh. Paléh dua boh jameun meusapat bak jameun tanyoe. Hai tanyoe trok bak aneuk inong agam, na keujadian aborsi ureuëng. Aneuk miet lam kandongan, jahiliyah ipreh lahé ipoh. Masa na Fir'aun ipreh lahé, bayi geuh siap, oh agam, barô ipoh. Itanyoe uroe nyoe, galom tateupeue galom, inong peue agam, mantong lam pruet, aborsi nyang ka ipoh ju, leubeh paléh tanyoe lom rupanya. Ya, meunan. Rupanya hadirin yang berbahagia, jak pareksa teuh rata rumoh tiep malam, jak teuntra, jak pareksa soe nyang na lé. Rupanya watée pareksa-pareksa, nyang hantom itamong nyang keu rumoh mak Nabi Musa. Watée neuk tamong rumoh mak Nabi Musa, ikheun lé teuntra, teuntra sidroe, meunyoe basa nyoe ikheun bak ngon, "Ho ka neujak?" Ha, pareksa rumoh nyan. Itu lé teuntra nyoe, rumoh nyan hana payah pareksa hari, ka lheueh kupareksa ilôn, padahai jih pih hana pareksa. Meusidroe hana roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Nyan ban geupeugah lé Allah neu, lam kawan rumoh laén mandum ipeuriksa, rumoh tanyoe, rumoh Nabi Musa hana roh ipeuriksa. Rupanya bak saboh malam meulahé teuk Nabi Musa. Watée lahé Nabi Musa geukalon lé mak geuh, "Ya Allah, agam lagée. Meunyoe itamong lé Fir'aun abéh teuh, abéh teuh. Nyoe aneuëk jipoh rumoh itot, paki teuma, ya Allah." Rupanya meunyoe basa geutanyoe tinggai geuh daripada ipoh lé Fir'aun, paki teuma kupoh keudroe ku mantong. Ha tinggai geutrok bak ayat nyan. Geumat lé meunyoe basa geutanyoe geuneuk ceukak geu-eu teuhi Nabi Musa, umat ganteng that. Han trok até ku, lagak that, hai Nabi keubah lagak kan. Ha, rupanya sya bang geuh ma, ya Allah, kiban cara teuma. Han trok até tapoh keudroe dan bék ipoh gob. Kiban cit ka keubah maté keudroe sanggot. Geupeugah bak ayah Nabi Musa, neupeugah tong keudeh saboh. Keupeue tong neupeugah laju. Hai peue awai that tong, pemilu treb that mantong, seunang mantong droen. Neupeugah ju tong beulagak bék tamong ié, keupeue? Keuneuk peuhanyot aneuëk nyoe lam krueng ho nyang ijak-ijak keudeh maté keudroe di lalang ié nyang bék ta-eu geutanyoe daripada ipoh pih. Geucok Nabi Musa geupasoe teulang tong, meugeupeuhanyot teuk tong. Ya, rupanya watée geupeuleueh tong nyan ujong krueng tong nyang wék-wék krueng nyang hanyot, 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 ka ukeue istana Fir'aun. Rupanya keunan hanyot. Ikalon lé teuntra, "Kok na tong lam ié?" Ibeudôh jak lapor, "Ya daulat tuanku, na tong ipat saboh lagak that lam ié hanyot." "Oh, jak cok, jak cok, jak cok bagah." Ya, ibeudôh teuntra idong blah ranoe ineuk cok, hanyot tong blah radeh. Ibeudôh iplueng ilingkeue krueng blah radeh, ijak keudeh, ka hanyot lom blah ranoe. He, ilangu keudeh blah deh, hanyot lé lom keunoe tong nyan. Iwék-wék tong nyan. Neubeudôh Asiah neujak dong ganyang-ganyang keunan bak binéh krueng. Asiah peurumoh Fir'aun. Rupanya geubeudôh Asiah geujak dong ganyang hanyot teuk keunan bak Asiah laju. Nyang keu geumat lé Asiah geupakat ureuëng laén cit tarek peuteungoh. Nyang neukalon bang geujak Asiah keunan ju hanyot. Nyang keujeuet Allah Taala geukirém ureuëng gét bak ureuëng gét. Nyan inang kode teungku. Ureuëng gét geukirém lé Allah bak ureuëng gét. Maka ci neukalon mi, linto geutanyoe. Nyang linto teuh. Ci neukeu-eu teuh lakoe neupeurati teuh lakoe bék neu-eu muka mantong, neu-eu akhlak gobnyan geukirém. Pakon ya Allah lakoe lôn brok that akai, nyang meuteupeue droeneuh brok. Lakoe lôn kok gét akai ya Allah, droeneuh gét akai. Maka Allah ureuëng gét akai tapi-tapi gét akai kirém. Nyang ci neupeurati meunoe kan, manusia mantong, nyang bék tapeugah rat nan, tapeurati rak moto mantong, na ton eu moto. Aci neu-eu moto nungku nyan tronton, tapi-tapi tronton idong. Tém malam nyang tronton baréh, tronton mandum. Neujak eu teuk Pajero lam kawan nyan hana idong. Hiace, Hiace mandum, meusapat mandum. Nyang meunyoe moto mewah, moto mewah, tidang-dang mandum. Nya kan? Neu-eu Honda nungku. Nyang meunyoe Honda, Honda PCX, nyang Honda gak-gak meutamon ju. Nyang meunyoe model Harley Davidson, kena? Nak nan toh mi? Harley moto Honda raya nyan, Davidson, Harley Davidson kon apison boh-boh bak ulée kon. Nyan Harley nyan yum meureutôh-reutôh juta nungku, nyan itai peudong saban-saban mandum neukalon. Ci neukalon lam kawan Honda nyan, na Honda brok jak peudong keunan, hana. Trok bak aneh kan Honda brok bak jalan nyang keunan nyang model ba-ba geu brok kan. Na goh ya ta aneuk miet puatai keumpang ya. Honda Vespa brok ya. Ya tapi Honda brok nyan meutepat. Hana. Rupanya meunan. Manusia pih lagée nyan geupeugah Tuhan. Nyoe gét tapi sabe gét meutepat. Ini arti himeungon tapi sabe arti meunan. Ya meunan ureuëng kaya tapi sabe kaya geumeungon. Ilaôt pukat langga tapi sabe pukat langga meungon. Itanyoe jalo thop-thop nyang keu tapi sabe jalo teuh. Nya kan? Nyang nyan mantong lagée nyan. Maka ureuëng gét kirém bak ureuëng gét lé Allah. Contoh nyang paleng toe. Ya, keunoe neu-eu mi eu. Hai. Na toe neu-eu ureuëng keumawe droeneuh. Sidroe ureuëng geukeumawe bak paya, bak lueng, bak binéh blang nyan teungku. Igat nyan geukawe engkok krup. Mangkok krup na toe neu-eu nyang ubé silop Swallow raya. Hana nyang ka mujén nyan. Engkok krup nyan lhée-lhée aneuk jaroe teusagai kan dubnoe rayeuk paleng rayeuk nyan. Engkok krup, meunyoe meunan engkok krup hana rayeuk. Nyang keujeuet ureuëng keumawe geukawe ubeuet, taloe ubeuet, beuneung ubeuet, alèh nyan empeuen ubeuet. Nyang mata jih ubeuet, empeuen ubeuet. Sabab pakon? Engkot ubeuet peureulée keupeue raya that. Bék tiak ba mata-mata yée dak kawe krup maté mama teuh hai kap. Nya kan? Meunyoe meunan engkok krup ubeuet, empeuen ubeuet, mata ubeuet, empeuen ubeuet, puta empeuen, glang, seurabe, daruet, ka nyan empeuen kan? Maka syab ikab. Ban takawe, syab, krup. Pakon ubeuet krup ikab? Mata ubeuet, eumpeuen ubeuet. Ha, meunurot nyan. Oh, peureulée beurayeuk tanyoe beuikab bacé meusi. Bacé beuikab. Peurayeuk mata, peurayeuk eumpeuen, peurayeuk beuneung beuh. Ha, puta taboh cangguek. Nyan meunyoe taeu, meunyoe bacé hana rayeuk that, bacé-bacé ubé-bé sapai, ubé noe, ubé, berarti nyan cangguek bék rayeuk that, cangguek-cangguek, ya, tamat-tamat SMP lah. Man ban peureulée tanyoe bacé bubé boh beutéh raya. Meunyoe meunan beurayeuk lam cangguek, ka dusun cangguek payah boh. Ah, cangguek pop. Ah, cangguek-cangguek purée tagantung. Meunyoe tajak u laôt, taneuk kawe yée. Eungkot yée ubé-bé raya, teungku ubé-bé son nyoe raya yée. Teuma meunyoe taboh cangguek glang, ék ikab yée. Citéh ju sigoe. Tho laôt-laôt hana mungken ikab nyan. Nyan, watée neukawe yée, meunyoe meunan yée raya, eumpeuen beuraya, mata beuraya, beuneung beuraya, puta taboh keu eumpeuen, surée taboh keu eumpeuen. Taeu surée raya ubé boh pak, nyan tagantung. Seubab raya pangkai, meunyoe meunan raya laba. Meunyoe peureulée beurayeuk laba, beurayeuk pangkai. Bék sampai meukat keurupuek, ya Allah, beulagot 10 juta uroe nyoe. Keurupuek 10 juta. Hana mungken ureuëng meukat Honda. Ya Allah, beu keunan laba 10 juta. Cocok. Meukat moto geulakée deuk nan. Cocok. Tanyoe keurupuek. Ya Allah, beulaba keu 10 juta. Laba 10. Pangkai 70 ribée. Hana mungken. Meunyoe meunan-meunan geupeugah Tuhan neukalon. Ya, nyang keujeuet tanyoe pih lagée nyan. Soe peureulée beujeuet keu meulintée? Itanyoe peureulée meulintée, tanyoe peugawée, jak jok aneuk bak sikula. Nyan meunyoe na peugawée rumoh tanyoe, nyan peugawée trok. Nyang keujeuet peugawée, sabe-sabe peugawée meukawen. Lakoe bak kantô camat, peurumoh guru. Meunyan jan lakoe guru, peurumoh bak kantô camat. Lakoe polisi, peurumoh bidan, bidan desa. Meunurot nyan geupeugah Tuhan, sabe-sabe peugawée. Nya, oh peureulée tanyoe beumeureumpok teungku, jak jok aneuk bak dayah. Oh ilong sapeue hana peureulée teungku, ilong ho mi sikula hana kujok, beuet hana kujok, ka keu meunurot nyan trok. Trok agen-agen sabu-sabu eunteuk. Nyang meunan geupeugah Tuhan. Nyang keujeuet tanyoe umum le lagée nyan. Meunyoe lakoe tukang tulak moto meu, nyan peurumoh tukang seumula. Lakoe jak u laôt, peurumoh tukang bôi pukat i rumoh. Ureuëng meukat, sabe-sabe meukat, nyang meukat meuh, sabe-sabe meukat meuh meukawen. Aneuk bupati ngon aneuk bupati, paleng kureueng aneuk gubernur meukawen. Ureuëng kaya sabe-sabe kaya. Aci neueu rumoh tanyoe, meunyoe rumoh tanyoe na Avanza teudang, nyan troh calon linto aneuk teuh ngon CRV jak. Atau ngon Fortuner jak. Atau ngon Pajero, pakat moto mewah ka na i rumoh, trok moto mewah laén u rumoh tanyoe. I tanyoe i rumoh cit nyang na grek ngon tulak-tulak tapéh, ka keu moto meu tulak jak u rumoh tanyoe. Hai umumnya, walaupun saboh-saboh geubalek Tuhan, tapi umumnya lagée nyan. Nyan neukalon. Itanyoe peureulée aneuk teuh beu keu meureumpok meulintée, ku nyang jeuet baca khutubah Jumat, adak teukeudi maté-maté, ku beusimanoe, ku singoh beuitem baca taleukin meunan soe Samadiyah, cok aneuk ju. Kalon aneuk teuh nyang gleh siangén, nyang ulée ina bacut peumikiran. Ah, beudôh jak jok bak beuet. Bak beuet aju. Itanyoe balek biasa. Ban taeu nyang gleh bacut pikeran, gleh hina bacut, nyan bak akper keudeh, bak akbit jak jok. Taeu teuh saboh teuk nyang model idiot, nyang meutajok-tajok jak. Tayue rhah pingan, pajoh bu keudroe. Tayue jak u likot, jak u keue jih. Nyang model-model lagée nyan, model meuhapit-hapit, beudôh jak jok bak teungku. Nyoe, nyang ka, cit peunyakét jak jok bak teungku. Teuh jih hana teutuoh meupeugét, hana teutuoh meuselera tapi. Teuh isok ija teuleukom, hi jitam meuhi lagée peue kheun. Lagée mak lampir nyan ju teuduek meunan teubalée. Ya, teuh. I teungku pih hana geuseumangat, meubacut bak geuseumeubeuet jih. Hana teutuoh peuseumangat. Ukuran kuku Bima pakai boh iték ijo tajép, hana reaksi sapeue. Ci eu nyang gleh-gleh saboh. Nya, lagée ceurita kawe tanyoe. Siap, boh bak eumpeuen, boh bak mata, cok nyang nyan. Hi, hapiet, panyang, beuneung beupanyang beuh. Hi, kudeh, hum, teuak-tiek, ho, u Samalanga keudeh. U Blang Bladeh jak jok. U Kuta Krueng jak jok. Bak Abu Paya Pasi nan, atau i Lhok Nibong nan, lam kawan teungku-teungku tajok, meureutoh teungku i dalam. Eh, han meuteumeung teungku meutabah. Lagée tanyoe keumawe. Ban keumawe cit lam lapak eungkot, bak tuasan eungkot jibeudoh kôb jai, tiek ju mata kawé. Adak hana eumpeuen pih sigoe-goe keunong cit. Hana ikab teungku, bak tabalah siap, meucawiak bak rueng. Meucawiak bak iku, nyang kot kai teungoh saboh, ye hai, bak rueng keunong. Ya, kana kan, tadi aku mawe kan? Bak rueng keunong. Ya, pakat roh lam kawan eungkot. Itanyoe pih lagée nyan tacok ju aneuk dara teusaboh, hi keudeh u Lhok Nibong, hi keudeh u Samalanga, bah inan keudeh lam kawan teungku iwèk-wèk inan. Na meupeuet thon ka iwoe. Tatanyong bak jih kiban nyan, "Alhamdulillah, Ayah." "Alhamdulillah kiban, lôn ka ék mahli, Ayah." Kon nyan kutanyong. "Puta cit, Ayah, mah hana teungku-teungku saboh nyang lakée-lakée kah lam kawan." "Alah, Ayah nyan malée gob-gob." Oh, galak ikam ya, jak lom. Jak lom. Beudôh jak lom aneuk. Ha, ka 6 thon, tamah lom. 10 thon ideh hi Samalanga. Ha, rupanya ka glah 10, rupanya ka seumeubeuet-seumeubeuet. Ya, iwoe u rumoh. "Ayah, kiban nyan, teungku jéh, Ayah." "Teungku teuh, teungku nyang seumeubeuet lôn beungoh." "Man pakon?" "Peugah keuneuk jak ngon mak gobnyan, ngon ayah gobnyan, jak silaturahmi bak tanyoe, Ayah." Ka ikab aneuk, ka ikab. Wah, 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 wah. Nyan barô takheun woe. Woe keunoe, woe keunoe. Bèk i luwa inan. Woe, woe, woe. Ya, ya barô iwoe. Ya ka beureh aneuk. Ya, aneuk. Ma geutanyong lé ureueng ka 10 thon barô meureumpok kah? Hai. Ijih lagée tanyoe keumawe, eungkot meuhai teungku ngon mangat nyang payah ikab. Hai ikab barangkaho, ikan teungoh ikab tiep uroe. Han. Eungkot bawai, hana sabe-sabe eungkot bawai, sithon sigoe kadang-kadang eungkot bawai nyan, payah na bawai nyan. Dan hai ikab kawé payah tapukat. Eungkot similang lam krueng nyan, hana ikab tiep uroe teungku. Hana, payah ikab. Na meusibuleuen ka tajak-jak, phup ikab saboh similang nyan. Sibuleuen ka lam krueng saboh ikab similang, payah hai ikab barangkaho. Peue lom tanyoe hana carông bak takawé. Man geuseuôt lé ureueng na kah nyang bagaih ikab? Na nyang bagaih ikab, empat bak tutu tanyoe alu itam ikab, nan teupeue suwiek. Ah, suwiek hana ikab. Sebai suwiek nyan eumpeuen-eumpeuen hana payah jitatoh ék mantong utamong ni. Meutakhob ngon raga pih meureumpok. Ha, meunan. Sabai geutanyoe aneuk tanyoe, "Lé, alhamdulillah, aneuk lôn, Teungku, asai ka rayeuk cit ka na ureueng tueng ju, Teungku, aneuk siat-at na ureueng lakée, Teungku, pane ureueng-ureueng toe-toe na, an keu suwiek nyan hai bangai." Meukawen 3 buleuen meukawen, itiek lé inan, na lé aneuk saboh, isumpom lé inan, beurangkat lé jih, ka lé meucre. Ya, meunan jra keu geutanyoe. Bukai lé, ho ka trok ceurita. Anan doh lé, ya. Ceurita bunoe Nabi Musa geukirém keu Asiah. Geukheun lé Asiah bak teuntra-teuntra, "Hai, aci beuet, beuet, buka, buka." Watée buka teuk, buka tong nyan, wai kalon lé Fir'aun ka. I Fir'aun meudup-dup até, peue tong na ureueng nyoe watée galée buka. Peue tong na ureueng, peue tong kosong. Teuingat Fir'aun nyang paih cit tong kosong ju. Ha, jih galak keu tong kosong, ineuk lawan tong kosong. Ho ka trok ceurita. Bai buka ka na ureueng di dalam. Dup-dup, bai pareksa aneuk agam. Meutamah meudup-dup lam jantong Fir'aun, nyang ka trok lawan, ka lawan, paki teuma, paki teuma, alah, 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 alah. Kok yo, ikheun teuba algojo, "Algojo! Siap daulat tuanku. Koh takue aneuk manyak nyoe. Cok peudeueng koh takue." Ibeudôh algojo, itajoh ju, itarek peudeueng ku. Geugrob-grob Asiah. "Fir'aun, Fir'aun, eh, Fir'aun, bèk, bèk, bèk neukoh takue, aneuk miet keupeue neujak koh takue, neukalon kok lagak aneuk nyan." Hana lagak-lagak. Soe lé Asiah hai. Pakon jak koh takue, jih keuh tukang peuhanco keurajaan lôn singoh, jih tukang peutreun lôn dari istana lôn. Hai. Meunyoe ipeulara lé gob, ilawan tanyoe. Meunyoe tanyoe peulara, pane mungken jak lawan tanyoe. Nya, rupa nyang ku. Meunyoe tapeulara keudroe, hai mungken lawan tanyoe kan. Lagèe asèe tanyoe peulara, pane jak droh tanyoe kon droh gob. Ya, tapeulara keudroe teuh mantong, daleh pih neueu tanyoe hana aneuk. Rupanya Asiah ngon Fir'aun hana aneuk. Pakon hana aneuk? Dua boh ceurita nyoe. Asiah meukawen ngon Fir'aun nyoe hana ridha geuh. Ipaksa lé Fir'aun. Meunyoe basa tanyoe ikheun lé Fir'aun, "Asiah, watée pakat meukawen, meunyoe han kameukawen ngon lôn, ma ngon yah keuh kupluek kulét ulée, kusiksa habéh-habésan di depan mata." Nyan bak geudeungoe ma ngon yah ineuk siksa, nyan watée nyan geuklik Asiah. Kriek geuklik Asiah. Geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, ya Allah, daripada isiksa ayah lôn, ya Allah, leubeh gét isiksa lôn, ya Allah. Tapi hana cara lé sang, ya Allah. Ineuk siksa ayah meunyoe hana kumeukawen ngon jih, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, neubi idin keudeh, ya Allah, kumeukawen ngon jih, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah. Nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah." Neupeuidin keudeh, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun, meukawen teuk. Tapi walaupun meukawen ngon Fir'aun, meusimalam hantom éh ngon Fir'aun. Hantom éh meusigoe. Saboh seujarah geupeugah, watée malam asai ka ineuk éh ngon Asiah, geucok Asiah nyang asli lé Allah, geupinah, geupeugah Iblih ngon. Geupeugah Iblih saban lagée Asiah. Aku éh di sampéng Fir'aun. Jadi tieb-tieb malam Bang Un ngon dek Iblih éh. Aku Asiah rakitan, timbak na beureutoh tan. Nyang keujeuet hana aneuk. Saboh seujarah, saboh seujarah teuk kon meunan. Asai ka malam ka seupôt, nyan Fir'aun ipeugah bak Asiah. "Asiah." Beutôi lé Asiah, "Na lôn Bang Un." "Tanyoe malam nyoe, beuh." Nyang bèk tapeugah trang that, dipeue lé aneuk miet. "Tanyoe malam nyoe, beuh." Su lé Asiah, "Juga." Teuk malam ibeudôh Fir'aun jak buka pintoe kama Asiah. Ban ibuka pintoe kru, ibuka pintoe, ibeudôh wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Seulayeue teuingat Fir'aun gohlom na minyeuk wangi, dubnan wangi. Mangat that bèe. Icôm lé Fir'aun hi bak idang bak pintoe jihirup bèe. Rupanya bak jihirup nyan hi layoh puam rubah hi, meuseupom, teungeut ih, meugroe-groe teungeut. Poh 3 uroe singoh jagai. Watée ibeudôh poh 3 singoh ipeugah bak Asiah, "Asiah, beuklam teungeut that. Malam singoh beuh, malam singoh lagée nyan lom." Jadi sabe-sabe asai na reuncana neuéh ngon Asiah, sabe lagée nyan. Ka keuh Bang Un gantung kloh sabe. Pajan meuteumeung teuma, nyang keujeuet hana aneuk ngon Fir'aun. Rupanya geukheun lé Asiah, "Hai, aci neukalon aneuk nyoe. Nyoe aneuk nyoe meunyoe tapeulara lé tanyoe kan cukôp paih, daleh pih tanyoe hana aneuk." Hai teuma ureueng inong peugah haba kan leumoh até nyoe, leumoh até. Peue meu Fir'aun meu geutanyoe pih leumoh teuh. Ha, kan? Nyang ureueng inong peugah, tingkat peugah, "I love you." Nyan hana teuho jak tanyoe agam, lam bak meuria teuh. Sai ka keunong "I love you" nyan teupeu pih. Ha, tusuak jupeng lam dompet, prah pruh nyan na tinggai teupeu lé. "Aku cinta padamu, aku kan kuserahkan segalanya untukmu." Nyan teupeu pih nunggu. Habéh, habéh barang, habéh. Ka? Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keukeun Asiah tapeulara ju keudeh. Ka keujeuet. Peulara teuk. Watée peutamong lam istana, teuh dudoe kan ka geuklik Nabi Musa geulakée di geuh. Manyak mantong balai klik. Ibeudôh Fir'aun ipeugah pengumuman nyoe basa tanyoe. Watée nyan ka gohlom na susu-susu lagée bak tanyoe nyoe kan. Ha, na susu Dancow macam tu. Ka keuh ipeugah pengumuman bak ureueng inong, "Ibu-ibu, soe nyang na mantong nyang jeuet bri susu, jak peususu aneuk lôn siat." Nyan nyang kat keu aneuk. Beudôh ureueng inong jak teuk, lôn bi gaji meunyoe basa tanyoe 10 juta sibuleuen. Beudôh ureueng inong meurupa-rupa jak, jak bi susu keunan. Teuh geubi susu keu Nabi Musa, meusaboh geutem piep Nabi Musa. Ya, tu. Nabi Musa geutem piep. Rupanya ban geudeungoe lé mak Nabi Musa geujak gobnyan cit keunan. Geujak jeungeuk, geukheun bak Fir'aun, "Jeuet lôn bi, silakan." Ban geukalon keu aneuk geuh, geucok siap geupeususu Nabi Musa. Walau dalam istana Fir'aun, tapi nyang bi susu mak geuh. Nyan, Nabi Musa han geupiep susu mak gob barangkaho. Kon lagée tanyoe ata-ata mak gob habéh. Bukai lé pupuk ha keunan. Ho ka troh cerita. Kita muwe-we cerita lé. Rupanya rayeuk, rayeuk, rayeuk Nabi Musa. I Fir'aun pih hai mieu, meusi ineuk beurangkat, ineuk jak. Nyan meunyoe gohlom ieu ateueh Nabi Musa meusiplôh menit teungku, hana seunang até bak ijak. Asai keuneuk beurangkat, jak kalon, jak jingeuk Nabi Musa lam ayôn. Nyan, eu Nabi Musa meusiplôh menit, baru beurangkat. Rupanya janggot Fir'aun cukup panyang, Teungku. Panyang janggot Fir'aun. Lagée sutra janggot, cukup lagak janggot. Meuhayôn-hayôn janggot. Bak saboh uroe, Nabi Musa geuhôi keu Fir'aun, "Ayah." Roh meukheun ayah keu Fir'aun. Rupanya beudôh Fir'aun bak saboh uroe jak jingeuk Nabi Musa, teungoh jingeuk meunan janggot meuhayôn-hayôn nyan, geurungkhom lé Nabi Musa, krum geumat bak janggot, geurudum geurintak. Watée geurintak nyan, karab teusuet nyawöng, sakét, Teungku. Nyan keuh seumeu udeb, nyang keu nyan rasa sakét sigoe Fir'aun. Sakét that-that. Jigrob-grob Fir'aun, jiden-den Fir'aun. Uma jikrib, kabu ureuëng saboh istana. Geujak ihôi algojo, algojo, jiplueng algojo, kacok peudeueng kakoh takue aneuk manyak nyan. Geuteupeue lé Asiah, geugrob-grob lom Asiah. Keupeue neujak koh takue aneuk miet droeneuh, pakon? Peue pakon ipoh koh takue? Kakoh takue keuneuk sakét that até ku, pakon? Irintak janggot ku sang-sang lagée keuneuk tabéh nyawa karab maté ku. Geuseuôt lé Asiah, droeneuh ngon aneuk miet jadeh. Seuôt Fir'aun, "Aneuk miet, aneuk miet, jih aneuk miet, buet i, buet yah aneuk miet." Meuyah aneuk miet beugeutap sakét. Hai, aneuk miet hana ituri apui, hana ituri méuh beuh. Hana ituri apui, hana ituri méuh. Peue hana ituri? Meuyah hana patéh cicok méuh, cicok apui toh icok. Ipatéh lé Fir'aun. Ibeudôh jak cok apui saboh talam, saboh talam apui peuduek inan, ngeue apui. Cok méuh saboh talam peuduek inan. Rupanya peuleueh Nabi Musa, beudôh Nabi Musa geu-eu teuk keunan. Watée geu-eu keunan, geuneuk culok jaroe lam talam méuh. Beudôh malaikat geutapih, cuap geutapih, pluek lam apui. Meumeuculok teuk jaroe lam apui keudeh, geumeu'en-meu'en ju ngon apui lé Nabi Musa. Meunyoe bak saat tanyoe karab 2 jeuem inan lam apui nyan, ureuëng laén nonton mandum geucok apui geumat-mat keudroe geuh. Hana tutong, geucok geupeuleuk lam babah, plak tutong, puh geurudah. Pakon babah tutong, pakon jaroe hana tutong? Babah tutong kareuna meukheun ayah sigoe keu Fir'aun. Nya gara-gara meukheun ayah. Nyan mantong meututong dak babah. Nyan pakon jaroe hana tutong, kareuna jaroe tukang rintak janggot Fir'aun. Rupanya jirintak janggot ureuëng maksiet ibadat. Hana teujalok teuh. Ureuëng maksiet adak janggot panyang rintak ju bak janggot ibadat. Keu jeuet meunyoe ka trok nyang meujanggot panyang-panyang lam gampông, mulod hanjeuet lé, khutubah Jumat hana ulang, taraweh ka gobnyan lapan, gob 20. Nyan rintak ju bak janggot sigoe beusimban ju ibadat. Nabi Musa ngon awak nyan han tutong jaroe. Nyan keuh rupanya dudoe rayeuk, rayeuk, rayeuk ka keuh ipeugah nyan ka keuh hana jadeh lé ko teungku. Rayeuk, rayeuk, rayeuk Nabi Musa sampai neuteubiet dari istana Fir'aun. Rupanya Nabi Musa watée nyan dudoe ka geuneuk aba agama, neupeuiman ureuëng-ureuëng. Watée ka meuiman ureuëng ala kadar ka padum-padum droe ureuëng ka meuiman-meuiman, beudôh Nabi Musa dudoe geugisa lom u istana Fir'aun. Meugeujak peuiman teuh Fir'aun. Geujak bak Fir'aun, geujak peugah bak Fir'aun, "Fir'aun, óh kah Musa ka geugisa lom, ha?" Nyoe basa tanyoe. Ka kheun sigoe Fir'aun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Ya, watée nyan gohlom na Nabi Muhammad kan, Musa ju, Musa kalamullah. Rupanya iseuôt lé Fir'aun, "Hai Musa, kah bak rumoh kée jameun ka pajoh bu." Kée peurayeuk awai kah. Hinoe keu rayeuk. Nya, bék jak peugah engkon-engkon keu lôn. Nabi Musa teutap that, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Hai kudeungoe Musa. Hai ka kheun sigoe mantong, hana kukheun. Bak beungéh that ikheun bak teuntra-teuntra mandum, "Tangkap Musa, jebloskan dia ke penjara." Ibeudôh teuntra-teuntra mandum ineuk teuh geudrop di Nabi Musa. Neukheun lé Nabi Musa bak ureuëng nyang ka seutôt-seutôt nyang padum droe, "Hai, plueng, plueng." Pakon? Keu that jai teuntra Fir'aun, plueng. Rupanya plueng di Nabi Musa. Ibeudôh Fir'aun jak lé teungku jih jak. Ipimpin pasukan jak tiep Nabi Musa, beungéh that keu Nabi Musa. Pakon? Roh meudakwah keu Fir'aun. Nyang keujeuet meunyoe roh tadakwah keu Fir'aun, teuh hana seunang até, tanyoe-tanyoe ipeulut lam penjara. Maka le di Aceh pendakwah-pendakwah lôb penjara pakon? Nyang keu lagée apa nyan? Bak salah dakwah. Engku Rahman BTN almarhum, teumeung lôb penjara. Engku Ahmad Dewi sampai inoe hat nampak kubu. Engku Daud Paneuk, Engku tapike nyang panyang mantong itu tek, ya nyang paneuk ipeuhabéh. Le, Teungku Zakaria di Keumang Tanjong bak kulah ié timbak jameun. Watée masa konflik-konflik uroe jih, bak kulah ié bak dayah hinan suboh, hinan timbak meulinggai. Le Teungku. Nya, nyang keujeuet bék neupike mangat that ureuëng dakwah. Sang-sang tanyoe taeu meunoe bak pajoh si manok. Oh, mangat that Teungku, mangat bak pajoh si manok, bak laén meuramah hai. Peulom lawét nyoe bak media nyan cit ata-ata jih cit ka edit laju nyan ipeugét, ipeuviral meugabuet teuk. Ka. Rupanya hadirin yang berbahagia, beudôh jak lét lé Fir'aun mandum ilét, ilét. Nabi Musa ka trok bak binéh laôt. Watée trok bak binéh laôt hana meuho plueng lé. Ka teudong Nabi Musa, meunyoe basa tanyoe, teumpat ka abéh ikop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, nyan tungkat bak jaroe gata, na tungkat. Péh lam ié." Geucok tungkat, pam, geupéh lam ié, bam, beukah laôt. "Falaqallahul bahra li Bani Israil yauma Asyura." Nyang keu bak 10 Muharram. Teuhah ju laôt, teuplah dua laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Kôb lagak jalan. Neukheun lé Allah, "Musa, tamong." Tamong ju Nabi Musa. Pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong. Neuplueng ju Nabi Musa ka trok bak teungoh laôt. Barô trok Fir'aun. Tée trok Fir'aun, meuteudong teuh Fir'aun. Teudong Fir'aun ikalon. Hana teuingat ilée keu Nabi Musa. Pakon? Teuingat i keu jalan. Sabab ka jeuet jalan bak teungoh laôt. Teuingat Fir'aun, nyoe peue jeuet na jalan bak teungoh laôt. Nyoe anggaran thon padum? Tomat borongan. Peue jeuet hana ipeugah bak lôn, peue jeuet na jalan. Ibeudôh Fir'aun, Fir'aun jih pih itamong dudoe. Ilét ju Nabi Musa, ka trok bak teungoh keudeh. Nabi Musa karab trok bak laôt deh. Neukheun lé Allah, "Musa, péh keulayi." Geucok lé Nabi Musa, geucok tungkat, pam, geupéh lom. Blum, meusambong laôt lagée that lom laôt, hana meuho lé jalan-jalan. Berarti Fir'aun sudah keluar jalan. Meulham teuh Fir'aun, blub, blub, blub. Teungoh blab-blub nyan, iteubiet su lam babah. "Amantu bi rabbil alamin." Nan teukan meunan su. Buhuk. Fir'aun buhuk. Dia buhuk, Fir'aun itu kan waktu kejar Nabi Musa sampai tengah lautan, lautannya kan nyambung balik. Fir'aun kan tenggelam. Ya, buhak lah. Hai buhuk kiban takheun bahasa Indonesia. Ata na nyang bahasa Indonesia han tateumeung, payah takheun bahasa Aceh baru muphom. Lagée contoh meunoe, bahasa Indonesia, ci neukalon, nyang bahasa Indonesia han meuteumeung. Bahasa Indonesia meunyoe naik, keu ho, naik ho? Ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Keluar, keluar itu. Nyan ka han meuteumeung, ya. Bak BO teuk, masuk ka beutôi ke dalam, keluar ka hana peue lé, keluar lam utot. Ya, payah jih hana lawanan bahasa. Tapi meunyoe bahasa Aceh meuteumeung nyan. Ci neueu bahasa Aceh. Ék, u ateueh, treun, u miyueb, tamong, dalam, teubiet, selesai masalah. Nyang bahasa Indonesia ka meureumpok ni, di bahasa Aceh meureumpok. Ha, berarti Fir'aun sedang buhak. Na bahasa keuleuleup ikheun, keuleuleup kon bahasa Indonesia, bahasa Jawa. Bahasa Jawa nyan, bahasa Indonesia puta. Lagée tanyoe nunggu. Ha, meusti teubiet ramé-ramé nyang jak keureuja, jak u meuseujid, jak peugleh jrat, puta takheun tanyoe. Gotong royong, ha, gotong royong, nyan peue bahasa? Bahasa Jawa nyan. Bahasa Jawa itanyong lé awak Jawa, "Mas, gotong apa iku, Mas?" Gotong puta neugulam nyan. Ha, gotong. Berarti ba ramé-ramé, gotong royong, bahasa Aceh puta. Troyong. Itanyong cit galak peue-peue bahasa. Troyong aju takheun kan? Kan, kan. Meunyoe daerah Aceh Barat, u Meulaboh keudeh na bahasa nyan nunggu. Nyan teubiet raya-raya, meuseuraya. Nyan teubiet ramé-ramé, meuseuraya. Ya, jadi bahasa gotong royong meuseuraya. Nyoe singoh tanyoe meuseuraya. Ya, bahasa Aceh. Itanyoe hana, itanyoe ka lheueh meujampu-jampu. Ya, awak Aceh meunyan lagée awak Jawa, awak Jawa lagée awak Aceh, ya kan? Ya, nyang keujeuet sigoe-goe tanyoe han nyambong. Ya, habéh gura awak Jawa, iduek bak tanyoe ya Aceh. Han jeuet bahasa Aceh lom, nyan cukup gura. Tinggai dalu itam, bahasa Aceh han jeuet. Tanyong di Jawa daerah mana? Daerah sini juga, Pak. Lahirnya, lahir sini. Bapak orang mana? Bapak orang sini. Jadi Jawa itu di mananya? Siapa? Nggak tahu. Kakek-kakek kami dulu di Jawa. Nek jameun di Jawa. Nyang abéh gura tinggai di Bayeun, bahasa Aceh han jeuet. Duek i keudè peugah haba, di awak Aceh bahasa Aceh, di awak Jawa bahasa Jawa. Nyang gura teuijak u sab, jak u blang, paih jak u blang. Rupanya awak Jawa mat parang, awak Aceh geujak i likot. Meuteubiet uleue saboh. Ci teubiet uleue saboh, ubé raya uleue. Ikheun lé awak Jawa, "Mas, enek ulo, Mas." Ének ulo mas, geujingeuk lé awak Aceh, ban geukalon uleue ubé raya. Parang bak jaroe awak Jawa, geukheun lé awak Aceh, katak. Katak. Di awak Jawa i katak cangguek. Ikheun lé awak Jawa, utok katak mas, iki ulo. Kan cangguek nyoe bang uleue ba. Katak hai Jawa bangai hai. Kuplok tanan ureueng Aceh, wes tak omong ulo katak. Ipeugah ureueng Aceh kok bangai, tapeugah uleue cangguek ipeugah. Oh, hai Jawa paléh keuh, meuntang pakéh teuk. Rupanya lheueh pakéh-pakéh sampai dua geugeumeuleuk bak kantô Kapolsek, bai peuriksa ban dua hana sinyal. Saban lagèe ureueng komen hana beutôi keu teungku dakwah, gak nyan deungoe sagai, engkeu sinyal geupaneuk. Jaringan paneuk. Na nyang peugah lom, nyoe Teungku Wahid. Na, bèk tapeugah tu, takot viral lom. Nyoe Abu, Abu han geutem lé pulan. Abu teuh. Abu teuh nyang na ék deungoe dakwah Teungku Wahid. Ubé na bak-bak dayah-dayah rata lôn jak dakwah Abu-abu mandum. Ngon Abu lôn toe mandum, alhamdulillah Tuhan bi. Ngon Abu teuh. Nyang hana gèt meuturi lôn, hantom meurumpok nyang keu ngon Abu Laôt. Abu Cik ureueng gasien, nyang keu nyan nyang ék deungoe dakwah lôn. Bukai lé. Rupanya hai mi meutuwah meulham teuk ikheun lé Fir'aun, "Amantu birabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Plup lé ngop ih. Iteubiet su bam lé timu lam sigoe teuk, iteubiet su lam babah. "Amantu birabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Malaikat maut ka siap keuneuk tarék nyawöng. Ban geuh malaikat maut, ka meuiman lagèe. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, dalam catatan jih hana iman, tapi nyoe ka meuiman lagèe." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai, iman jih hana kutueng lé. Ka kutôp pintoe taubat jih, rintak nyawöng jih, krum geurintak." Nyan, hinoe ka beda umat Nabi Muhammad ngon umat Nabi Musa. Umat Nabi Musa ka lham Fir'aun jimeuiman han geutueng lé Allah Taala. Tapi umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad seulama nyawöng mantong bak reukueng. Nyan deh umat Muhammad. Nyawöng ka trok bak reukueng keunoe. Bèk-bèk oh teuk, ka bak teungoh idong, atra keuneuk teubiet teuk. Siap, meukrok-krok, ghargharah geuboh nan. Meunyoe ghargharah basa Arab kan meugok-gok aju basa Aceh taboh nan. Ka bèk oh teuk meuteun. Lagèe tanyoe beugeuneuk kan, ah? Nyan watèe nyan roh tateumeung taubat. Sidroe ureueng agam watèe keuneuk abéh umu, tinggai geuh, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, ya Allah. Teukeudi panyang umu ku, ya Allah, han kupeukaru lé nyang janda, ya Allah. Nyang keu nyan tiga tok, ya Allah, tiga tok, ya Allah. Nyang keu malam nyan pih karab meuramah ku, ya Allah, dan ku han lé, ya Allah, lidak panyang umu ku han lé, ya Allah." Ya, krak maté, ka geutueng taubat Tuhan. Sidroe ureueng inong, "Han lé kuteumeunak bak TikTok, ya Allah. Bucong kèe han kuteumeunak lé. Han lé kupeugah haba tajeu-tajeu, ya Allah, han lé, ya Allah, geutajra ku, ya Allah." Iblokir lom ureueng nyan tiga, ya Allah. Padahai na ureueng kirém ié lom ureueng nyan, ié kirém, ya Allah. Rupanya teuh dudoe kirém ié, dudoe ka jeuet keu karéng, ya Allah. Han lé, ya Allah, astagfirullah. Plak maté geutueng taubat. Ya, keulebihan umat Muhammad. Rupanya pluek geutarek nyawöng, maté Fir'aun, lham lam ié. Iteumeung lé ureueng, ipoh lé bakat, icok lé ureueng, ikeubah teuk, iawetkan. Iboh balsem. Kan balsem caplang. Formalin. Diawetkan, ikeubah di Museum Mesir sampai uroe nyoe mantong. Nyan, meunyoe meunan lham Fir'aun, selamatnyalah Nabi Musa. Maka Yahudi berpuasa karena selamat Nabi Musa. Mereka bersyukur kepada Tuhannya karena selamat Nabi Musa. Nyoe cerita Yahudi bak Nabi Muhammad. Man ban geudeungoe Nabi Muhammad, geukheun lé Nabi Muhammad, "Oh, meunyoe nyan alasan, leubeh utama lôn, lôn puasa," kheun Nabi. Pakon? Musa itu termasuk saudara saya. Meunyoe meunan lôn pih lôn puasa. Nabi pih geupuasa bak 10 Muharram. Teuma na ulama berpendapat, meusti tapuasa uroe 10 Muharram tok, Yahudi pih puasa uroe nyan. Maka saban that buet teuh. Saban buet, walaupun laén aliran tanyoe, saban that. Meunyoe meunan ngak beda bacut, lagèe tanyoe. Cineuk tanyoe taseumayang uroe Jumat, di awak Kristen uroe Minggu. Ya, ngak beda nyoe ka roh meusigoe that. Ngak beda bacut, maka sunat tatamah uroe Tasyu'a. Apa itu Tasu'a? Tis'on bahasa Arab, 19. Maka puasa uroe ke-19 dan Asyura uroe ke-10, dua uroe di buleuen Muharram. Na lom ulama berpendapat, ata sunat-sunat lhèe goe ju keudeh. Ya, biasa lagèe ureueng tui seumayang, rhah babah lhèe, rhah muka lhèe. Meunyoe meunan puasa ju lhèe uroe. Tasu'a 19, Asyura 10, tamah siuroe teuk 11. Lhèe uroe geuyue puasa. Nyan, meunyoe meunan ci neukalon teuk, Yahudi berpuasa karena syukur kepada selamat Nabi. Itanyoe pakon takhanduri mulod, nyan nyang jeuet keu pembahasan. Pakon takhanduri mulod, tanyoe juga bersyukur karena lahé Nabi. Maka beu sagai beda, awaknyan seulamat Nabi, itanyoe lahé Nabi. Man puasa lahé Nabi, seulamat ureueng inong. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, seulamat ureueng inong. Adak meudeh ka ureueng inong mantong, peue urusan kamoe agam. Hai ureueng agam, gara-gara seulamat ureueng inong keu kana geutanyoe, na mak geutanyoe keu ka lahé geutanyoe. Ci meunyoe hana ureueng inong, pat tateubiet tanyoe lam bak u. Meunyoe meunan meusambong, ya, neukalon, meunyoe meunan rasa syukur geutanyoe, maka ateueh nikmat nyang paleng rayeuk seulamat ma geutanyoe. Gara-gara lahé Nabi, maka taperingati hari lahir Nabi. Nyang keujeuet ateueh nama nikmat, ureueng Aceh ubena nyang meureumpok nikmat pasti bersyukur, ureueng Aceh geupeugét khanduri. Ci neukalon. Inoe geutanyoe nyang na di Bayeun nyoe, na jak u blang. Na jak u blang. Na khanduri blang. Na, pakon geupeugét khanduri blang? Karena lam blang geumita raseuki. Tanyoe ureueng jak u blang keuh hinan penghasilan teuh. Tapeucok padé, tapajoh, tapeubloe dan sebagainya. Jadi meuton-ton hinan sabe lam blang. Maka geupeugét khanduri blang. Geutanyong lé ureueng, na salah khanduri blang? Hana salah. Nyang salah peue ta cit? Khanduri keu blang. Nyang beda beu. Khanduri blang ngon khanduri keu blang. Nyang khanduri keu blang hanjeuet. Kiban khanduri keu blang, lheueh peugét khanduri jak plè lam blang. Nyan nyang hanjeuet. Lagèe di Jawa, na saboh tradisi di Jawa, khanduri blang nyan, peugét tagun bulukat. Di Jawa, di Bali deh, peugét tagun bulukat nyan. Lheueh nyan dudoe cok manok panggang, peukhôb keunan. Peuduek manok panggang meudua boh, lhèe boh, peuduek boh-boh kayèe, beudôh cok ba bak blang, jak eu bak-bak kayèe raya, hinan peuduek. Iboh nan bahasa Jawa sajen. Bahasa Jawa sajen. Man meunyoe bahasa Aceh, sajén. Berarti sa ureueng nyan ngon jén. Itanyoe ureueng Aceh kon meunan. Mana geumita bak kayèe raya, jak meurului, geutagun bui nan, geutagun simanok. Atau jinoe lawét nyoe hana lé bak kayèe lam blang kon lagèe jameun, peugét balèe, nyang bak teungoh blang, ba khanduri hinan pajoh, meudoa. Ku imum meudoa. Watèe ka lheueh pajoh khanduri, ka lheueh samadiah meudoa ku imum. Tanyoe kheun amin. Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu, oh Tuhan, meunyoe na rezeki kamoe fil ardi lam bumoe fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah. Pat tayue peuteubiet, lheueh tapula padé beu teubiet padé. Bèk sampai tapula padé dudoe ka payah pula pingkui. Ha, padé pula, dudoe pula pingkui, hana timoh boh. Maka tapeugah, "Fa akhrijhu," neupeuteubiet ya Allah. Sineuk kamoe pula neupeuteubiet meuseureutoh neuk, tateubiet bak muka tu 100 neuk leubeh. Tapula sineuk padé. Nyan. Rupanya, "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," i langèt neupeutreun ya Allah. Peue ta i langèt? Kon padé, ujeuen. Beuna ujeuen lheueh tapula padé. Nyan. Alheuh nyan tapeugah, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé ya Allah, ata-ata niet, beureukan nyang ka padum goe hantom trok jakeuet, neubi kali nyoe Allah, beutrok jakeuet ya Allah, keu meuseudeukah meuseujid ya Allah, meuseujid teungoh ipeugét ya Allah Tuhanku. Neubi ya Allah Tuhanku, beuna kali nyoe keuneuk jok u meuseujid meulimong boh guni ya Allah. Keuneuk jok keu aneuk yatim meusaboh guni ya Allah. Nyan tapeugah bak Allah. Alheuh nyan, "Wa in kana harraman fatahhirhu." Meunyoe ata hareuem ya Allah, neupeusuci ya Allah. Nyan, "Wa in kana harraman fatahhirhu." Nyang hareuem tayue peusuci bak Tuhan. Ayue peusuci ka yue peuhaleue. Nyan bèk salah makna. Bèk enteuk kajak drop bui, lheueh mat bui, "Wa in kana harraman." Nyoe cit ka hareuem, fatahhirhu, ya Allah, fatahhirhu. Neupeusuci. Nyan meusigoe maté deungon bui han suci. Ha. Man pakon geukheun "Wa in kana harraman fatahhirhu", nyan cit ureueng tanyoe jak u blang nyoe, meunyoe salah-salah teungku, brat le keu desya teuh. Le keu desya meunyoe hana teuoh jak. Jak u blang jeuet keu desya. Pakon? Tanyoe jameun jak keumeukoh jok gohlom na moto, na tingat. Watèe beungoh siap jak keumeukoh. Nyan sadeueb lam geutiek. Ha, siap sira jak nyan. Nyan bak padé gob ban ta-eu ka masak. Cret takoh saboh mu, meutacép-cép teuh. Cép padé gob. Na lakèe idin. Watée idong tulo, taparoh tulo, droe teuh tapajoh. Untông hana ikheun tulo, paléh droe ngon lôn. Alheuh nyan watée keumukoe, sya padé manyang, ateueng blang ubeuet, beda ngon ateueng neuheun, ateueng neuheun moto-moto jih ijak, ateueng blang meutanyoe kadang hanjeuet tajak rhot kadang. Cukôp ubeuet ateueng. Rupanya watée musém angén nunggu, rubah padé tanyoe lam blang gob, atau sebaliknya, rubah padé gob lam blang tanyoe. Watée keumukoe siap tacok ngon sadeueb, tahila padé gob keudeh, kham tateumok. Rupanya bam rubah lom, brah meutarek, paih meutarek padé gob ka limong bak lam sinibai keunoe. Nyan, peue haleue ata gob, eh? Nyang keu nyan tapeugah bak Tuhan, "Wa in kana haraman," hana tasaja, hana tatuho lé teuh padé gob. Mangat ureuëng po, tinggai tapeugah sagai. Nah, hai euk, nyoe lôn ka lheueh di blang. Nyang padé-padé kah kadang na rubah lam blang lôn, na roh kukoh, kadang na meudua bak, kadang nyang rubah-rubah. Ka peuidin beuh, gét keutu. Ilôn pih lagée nyan, kadang na roh padé lôn lam blang droeneuh, tameuidin-idin ka seuleusai masalah. Nya, maka tapeugah, "Wa in kana haraman fatahhiru." Meunyoe hareuem neupeusuci, ya Allah. Nya, ata padé sibak dua bak rubah nyan hana tasaja. Bék wa in kana haraman sadeueb-sadeueb lam blang gob. Hana po wa in kana haraman fatahhiru. Nyang kon fatahhiru patah takue di po gob. Maka diri nyang berbahagia, ureuëng nyang jak u blang geupeugét khanduri blang. Ureuëng jak u laôt geupeugét khanduri laôt. Nyan pih lagée haba nyan, jeuet khanduri laôt, pakon han jeuet, nyang han jeuet khanduri keu laôt. Kiban khanduri keu laôt, lagée haba nyan, cok keubeue saboh peuék lam bot tulak u laôt, nyan khanduri laôt. Keubeue tatulak u laôt, pat ineuk meurot, mi darat karah hana dipat meurot lé. Tapi kon meunan nyang geupeulaku lé ureuëng Aceh. Jadi jangan salah tanggapan. Na ureuëng ipeuék bak media ipeugah ureuëng Aceh mantong patéh-patéh keu hantu laôt. Kon. Geucok keubeue lé geusie, rupanya geutagun geubi khanduri. Na kulét kadang, kulét-kulét nyang geupanyang ju laôt, bék brok bék khieng, nya meunan ipeugah tiek pujoe-pujoe laôt kon. Ya, sebab di Aceh Selatan, daerah Meuke Aceh Selatan nyan, lôn tuan na lôn dakwah-dakwah keudeh. U Aceh Selatan lewat Labuhan Haji keudeh. Na nyang pernah khanduri laôt ipeugah dakwah. Ya, awaknyan sering isi keubeue lhée-lhée boh. Pajoh si keubeue undang ureuëng bina, ya, peugah dakwah-dakwah bak binéh laôt jih peugah. Ya, bak binéh pasi nyan. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ci neukalon ateueh nama nikmat nyang jak u blang geukhanduri blang, nyang jak u laôt khanduri laôt. Tanyoe hai mi ka treb hana rumoh teuh. Taduek bak rumoh ureuëng chik teuh, teududoe ka lheueh tameukawen. Plak ék tapeugét rumoh barô saboh. Watée tawoe rumoh barô na takhanduri? Na, nyang neueu ateueh nama nikmat ureuëng Aceh geukhanduri. Ha, nyang khanduri rumoh barô, geuwoe rumoh barô, khanduri rumoh barô. Peulom na dara barô. Nyoe na dara barô, brat lom khanduri. Kamoe linto geuh abah nyang ka na dara barô, bak preh dara barô, ka rubah leumo meudua boh, kadang saboh. Ya, walaupun kadang-kadang dara barô bak geutanyoe, bak gob ka sekon. Hai ka dua boh nyoe miet. Ha, meubarô meurumpok jatah geutanyoe ka. Tapeugah teuk dara barô lôn, neukupeue barô lom, ka lheueh dua goe bongkar mesin. Meunan cit dara barô, bak meuteumeung linto walau lagée abah nyan cit, ka duda keuh, tapi linto barô, daya ka na linto barô kan khanduri cit. Walau hana rayeuk kadang, barô kheun dara barô, "Alhamdulillah ya Allah, ka hék kupeusan bak Lazada, nyoe barô ikirém." Nyan. Sidroe ureuëng geumeukawen ka 15 thon, hana aneuëk. Teududoe geubri aneuëk lé Allah. Teuna aneuëk, siap lahé aneuëk. Teugeupeutrön aneuëk na khanduri. Na, nyang keujeuet ateueh nama nikmat syukur kepada Allah, mandum ureuëng Aceh khanduri, apalagi lahé Nabi ateueh nama nikmat. Nyang keu bersyukur nyan payah. Maka Allah neukheun bak bersyukur, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tuoh syukur, peue makna syukur? Ka tuoh terima kasih, "La azidannakum," kutamah kheun Allah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid," tapi meunyoe kah kufur, preh azeueb lôn sangat peudeh. Kadang-kadang ureuëng bak bersyukur payah. Nyang keujeuet na ancaman Tuhan nyan, "Inna adzabi lasyadid." Ka preh azeueb lôn beuh, brat azeueb lôn meunyoe hana tuoh syukur. Rupanya di antara azeueb Allah nyang paleng brat keu ureuëng hana syukur. Tanyoe pakon geubri azeueb bala geutanyoe sabe-sabe bak bersyukur nyan hana tatuoh cara. Iji bersyukur ngon babah alhamdulillah. Bersyukur ngon babah alhamdulillah. Bersyukur ngon tuboh, nyoe tuboh nyoe taba bak jalan Allah. Bersyukur dengan harta, harta bak jalan Allah. Na tom neudeungoe Abu Kuta Krueng peugah haba? Abu Kuta Krueng pidato na tom deungoe? Hai bak HP keunan ipeuék nyan. Pajan tom neuk deungoe nyan droeneuh? Gadoh deungoe fiti ureueng laén, eh? Ci neudeungoe. Abu Kuta Krueng peugah haba sabe-sabe meunoe, ci neupeurati Abu Kuta Krueng. Adak neuundang Abu Kuta Krueng lagèe nyan. Abu Kuta Krueng teungoh peugah haba, "Falillahil hamd. Falillahil hamd." Nyang falillahil hamd hana pre bak babah Abu Kuta Krueng. Peue ta falillahil hamd? Falillah, maka bagi Allah segala puji. Keu Allah segala puja. Sabe-sabe lam puja Allah. Nyan. Na ulama di Jawa sidroe teungku keuramat ulama nyan. Keuramat. Gobnyan hana pre-pre bak babah alhamdulillah. Alhamdulillah sabe-sabe bak babah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Nyoe meunyoe geuduek ngon ureueng le alhamdulillah ngon geupeugah haba ngon alhamdulillah. Keuramat. Sampoe trok dua droe ureueng jak ék keu caleg watèe nyan. Geujak bak ulama nyan. Gobnyan bak pesantren geuboh nan pesantren Alhamdulillah. Jih teungku kalon bak HP nyan jih neutuléh nyan. Rupanya gobnyan nan pesantren nyan Alhamdulillah. Trok dua droe caleg u rumoh gobnyan. Rupanya uroe nyoe trok sidroe, singoh trok sidroe. Sidroe trok caleg, watèe trok caleg nyan, ipeugah bak ulama nyan, nyoe basa tanyoe, "Abu, ngieng. Abu meudoa sigoe keu lôn, ilôn lôn keumeue ék caleg. Meunyoe lewat lôn kali nyoe, reuncana lôn nyang peurtama lôn meupeugöt meuseujid, lôn bi bantuan keu meuseujid. Alheuh nyan lôn bi bantuan keu aneuk yatim, lôn bi bantuan keu dayah." Nyan ipeugah keu pesantren-pesantren. Geuseuôt lé abu nyan, "Bagus, bagus, bagus." Geuyue meudoa, tapi geuseuôt lé gobnyan, "Bagus, bagus." Geu-eu ho laén, "Bagus, bagus, bagus." Teududoe ka keu habéh peugah haba, beudoh jak woe. Hana geumeudoa pih, nyang keu nyan nyang geukheun, "Bagus, bagus, bagus." Singoh trok caleg laén saboh teuk. Watèe trok caleg nyan jih lagèe na jih peugah, "Abu neumeudoa sigoe keu lôn beulewat ku caleg kali nyoe. Peurtama, program peurtama keuneuk peugöt rumoh beuraya. Alheuh nyan keuneuk bloe lampu-lampu sawét keudroe ku." Ha, keu nyan geutak gasien ku. Ku meulewat keuneuk nyan. Geumeudoa abu nyan, beu keu lewat, beu keu lewat. Alhamdulillah, alhamdulillah. Beudoh jak woe. Rupanya awak nyang tukang beuet-beuet ié keu gobnyan nyan, ikalon baroe nyang gèt ipeugah neupeugöt meuseujid, neupeugöt pesantren, neubantu aneuk yatim, bagus. Tapi nyang nyoe ipeugah keuneuk peugöt rumoh, keuneuk bloe lampu-lampu sawét, geumeudoa, geumeudoa gobnyan. Itanyong bak abu, "Abu, peue jeuet baroe nyang gèt jih ureueng jih reuncana geuneuk peugöt pesantren, peugöt meuseujid, bagus nyang na neuseuôt. Tapi ureueng nyoe, uroe nyoe ineuk peugah jih, ineuk peugöt rumoh, ineuk bloe lampu-lampu sawét, pakon nyan neumeudoa?" Geuseuôt lé abu nyan, "Hai, nyang jak baroe jih sulet jih. Nyang jak phon, nyang ineuk peugöt meuseujid, peugöt pesantren, bantu aneuk yatim, sulet jih. Nyan babah lagèe nyan, até ka lagèe nyan. Maka ukheun bagus mantong hai kuam doa." Ya, ni, geuteupeue até gob. Geuteupeue até. Tapi nyang jak nyang keudua nyoe ipeugah jih ineuk bloe rumoh, ineuk bloe. Nyan jujur jih memang nyoe lagèe nyan. Teuma meunyoe jih jujur, mudah-mudahan jih jeuet keu ureueng jujur. Beu ibantu gob. Nyan nyang beutôi ureueng jih lagèe na ipeugah. Berarti jih hana sulet ureueng, nyang phon jih sulet. Ya, ni. Tanyoe meunyoe tapike ka le lagèe nyan. Ya kan? Nyoe teungoh kampanye, nyoe bèk yo nyoe, insya Allah, nyoe jalan tak aspal. Panya preh tu ék leumo takai. Nyoe bantuan masjid lôn prioritaskan aneuk-aneuk yatim, rupanya aneuk yatim, deuk-deuk droe laju, kan? Ha, nah, hai kon bak tanyoe nyang keujadian bèk salah. Nyoe jiôh lôn peugah nyoe, ureueng i langèt idéh, awak i langèt. Ka, nyan teungku nyan, gobnyan bak babah alhamdulillah sabe-sabe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nyang gura bak saboh uroe mi kan. Geubeudôh beurangkat deungon ulama-ulama laén. Rupanya na ulama-ulama beudôh jak teuh saboh moto ngon ulama-ulama. Watèe beurangkat-beurangkat, dalam peurjalanan trok bak saboh gampông, gampông nyang khueng. Khueng. Aléh ka 2 buleuen hana ujeuen-ujeuen lam gampông nyan. Ureueng inong beudôh geujak manoe teuk, watèe manoe bak binéh krueng. Krueng nyan bak binéh jalan, adak basa tanyoe persis lagèe toe meuseujid idéh. Nah, bak tutu nyan. Inan ureueng manoe-manoe, geujak keunan hinan nyang na ié. Geujak manoe teuk ureueng inong di Jawa nyan. Ureueng inong geumanoe kan geumeugeutang-geutang aju. Saban lagèe bak tanyoe Aceh sigoe-goe kan. Meugeutang-geutang ju pinggang, ju meunan sab badan-badan, deuh lheueh nyan na nyang model ija di ateueh-ateueh ôt geuh meunan, deuh pha-pha geuh. Geumanoe teuk bak binéh krueng, bak binéh jalan. That ramé ureuëng manoe. Rupanya ulama nyang kheun-kheun alhamdulillah nyan na roh lam kawan ulama laén. Di ulama laén ban troh keunan keu ka irém moto meusigoe bak tutu bacut nyang bak tanyoe rab irém roh geujeungeuk keudeh. Ubena ulama laén geutôb ju muka, "Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullah." Ka roh meukalon turi nyang teuha-teuha badan. Di ulama nyang kheun nyan ban geu-eu sab, ban geu-eu geutôb muka, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Ah, ni, watée kheun alhamdulillah sangkot keucukôp brôk ya kan. Terima kasih sasa geuteumé galak. Rupanya na ureuëng tanyong cit dudoe. Jadi Abu meunyoe basa tanyoe ka lewat keudeh ka duek-duek tanyong teuh, "Abu, droeneuh ulama laén mandum astaghfirullah." Watée geukalon ureuëng manoe, "Ma droeneuh peujeuet alhamdulillah sidroeneuh." Geujaweueb lagée nyan, "Pakon gampông nyan imanoe lam krueng bak binéh jalan?" Ijaweueb lé ureuëng khueng Abu, that treb ka hana ujeuen. Nyang keuh lôn alhamdulillah nyang peurtama, gampông jih hana ujeuen, gampông lôn sigoe minggu sigoe ujeuen. Maka alhamdulillah. Nyang keudua, ubena ureuëng inong nyan imanoe inan ibuka aurat, gara-gara hana itôh ujeuen ibuka aurat bak binéh jalan. Peurumoh lôn i rumoh na ujeuen maté imanoe lam rumoh, hana teuhah aurat, hana deh kalon lé gob. Aneuëk-aneuëk gob teuhah nan, aneuëk lôn i rumoh hana teuhah aurat, maka lôn kheun alhamdulillah. Ya, ni, nyang keujeuet bék salah sangka ni. Ya. Nyang keujeuet bék salah sangka geutanyoe terhadap ureuëng malém. Ureuëng malém nyang kon lagée tanyoe nanggroe ban taeu nyoe sang nyan salah, tapi kon. Ya, meunan. Jadi Nabi Khidir pernah ngon Nabi Musa. Nabi Musa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na lôn Musa, na ureuëng lam donya nyoe nyang leubeh hebat dari lôn, ya Allah?" Ditanyong Nabi Musa, pakon? Nabi Musa merasa dirinya hebat karena bisa berbicara langsung dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Geutanyong, "Na ureuëng laén nyang leubeh malém, nyang leubeh saleh dari lôn, ya Allah, nyang leubeh hebat?" Geujaweueb lé Allah, "Na, Khidir." Pat Khidir nyan? Tajak seutôt keudeh lam laôt ideh, bak sambungan dua laôt. Geubeudôh Nabi Musa geujak seutôt Nabi Khidir keudeh lam laôt. Nyang keujeuet geupeugah-peugah lé ureuëng keunan Nabi Khidir nyang meurumpok lam laôt, meunyoe ureuëng Aceh Nabi Khaile kheun. Lé kiban cara jeuet keu Nabi Khaile hom. Ureuëng Aceh na toh. Hai Mungkar Nangkir. Meunyoe bak ureuëng Aceh geusingkat Mangkarun. Ipoh geupoh keu lé Mangkarun, Mangkarun. Lé kiban cara singkatan dua boh malaikat Mangkarun. Ya kan? Rupanya beudôh Nabi Musa geujak seutôt Nabi Khidir, meubuleuen-buleuen geujak seutôt. Meurumpok. Watée meurumpok Nabi Khidir, geutanyong lé Nabi Khidir, barô meurumpok, geutanyong Nabi Khidir, "Gata Musa nyoe?" Teukeujot Nabi Musa, hantom pernah meurumpok geuturi nan. Teuingat Nabi Musa, hebat Khidir. Geutanyong lé Nabi Khidir, "Peue buet gata keunoe?" "Hai Khidir, lôn jak bak gata, lôn jak meurunoe. Meunyoe basa tanyoe lôn beuet bak gata." Geuseuôt Nabi Khidir, meunyoe basa tanyoe ka woe keudeh. Han, ék, han, ék geuseuôt. Geudawa teutab, "Ék lôn saba." "Bit ék tasaba lagée lôn saba?" "Bit." "Meunyoe meunan gata, meunyoe peureulée gata taneuk meurunoe bak lôn, boh seutôt lôn." "Gét." "Ho nyang lôn jak?" "Gét." "Tapi deungon syarat." "Peue syarat?" "Bék tanyong peue nyang lôn peubuet, bék tanyong-tanyong. Gata tugaih kalon mantong, bék tanyong-tanyong." "Siap." Beudôh geucok Nabi Musa geupeuék ju bot teungku. Watée keuneuk lingkeue laôt sab na ék bot. Rupanya na bot saboh lagak keudeh. Trok bak teungoh laôt, geubeudôh Nabi Khidir, geucok baci, geucok palée basa tanyoe, meugeupok teuk bot nyan, trong, trieng, geupéh kaca-kaca, prang. Stop! Geuseuôt lé Nabi Khidir. "Engkau peugah bék tanyong-tanyong." "Oh, cop sama keulayi, hana sie tanyong ka. Hana kutanyong lé." Ah, maka ka lheueh peugah bék tanyong. Nyoe meunyoe ka tanyong lom ka eu beuh. Gét. Rupanya lingkeue keudeh, troh keudeh, blah radeh meunyoe basa tanyoe keudeh dari hinoe Malaysia keudeh. Trok u gampông nyan. Gampông nyan cukôp sombong-sombong ureuëng. Meusidroe ureuëng hana soe pakat jieb ié meunyoe basa tanyoe. Hék muwét-wét ka deuk dreuk treugrah. Hana soe meupeutaba ié meubacut. Rupanya geukalon teusaboh rumoh ka singét rumoh. Geubeudôh Nabi Khidir geupakat Nabi Musa, "Beuyak tapeugöt rumoh nyan." Beudôh jak peugöt rumoh nyan ngon gét keudeh peugöt rumoh. Geutanyong lom lé Nabi Musa, "Hai Khidir, Keupeue jak peugöt rumoh gob nyoe? Ureueng gampông nyoe geutak sombong-sombong, meutanyoe ka padum uroe inoe deuk teuh meusaboh teugok ié hana soe peutaba. Ka jak peugöt rumoh gob. Hai, kan ka lôn kupeugah bèk tanyong-tanyong. Oh, nyoe cop sama keulayi hana sie tanyong ka. Sabé cop-cop. Nyoe sigoe teuk ka tanyong ka preh beuh, hana kuba. Rupanya bak duek-duek bak saboh uroe lewat aneuk miet saboh. Geuhôi lé Nabi Khidir, "Nyak, keunoe jak, nyak." Ijak aneuk nyan, geuteumeung lé Nabi Khidir, geumat bak takue geuceukak. Geuceukak meulawat-lawat maté aneuk manyak nyan. Geukrieb Nabi Musa ubé raya. Geukheun lé Nabi Musa, "Khidir, keupeue kajak ceukak aneuk miet, aneuk miet nyan hana desya, keupeue kajak poh aneuk miet?" Geuseuôt Nabi Khidir, "Kan ka kupeugah, bèk tanyong-tanyong." Oh, cop, hana cop-cop lé, ka abéh masa, ka lhèe goe. Meugeujelaskan di Nabi Khidir, "Hai, na kateukan bot jih kupanco, nyoe ka kupeujeulaih mandum. Kupanco bot, kupohok kaca-kaca, na kateukan hana. Na ka-eu bot gob lewat saboh sampéng nyan watèe nyan. Nah, nyan bot, nyan bot peurampok. Ineuk rampok bot, meunyoe gèt bot nyoe, bot tanyoe ék nyoe, irampok dan ureueng-ureueng ipoh maté dalam. Maka watèe kupanco nyan, watèe lewat awaknyan, bah ieu bot nyan, oh, jeuneula ka anco, bintéh ka teulheueh, maka nyan ka hana roh irampok ilewat laju. Ka seulamat geutanyoe nyang peurtama, untuk tapeuseulamat ureueng-ureueng lam bot." Teugleng nafah Nabi Musa, ka. Nyang keudua, pakon rumoh nyoe ureueng gampông nyoe hana improvement nyoe? Pakon jak peugöt rumoh nyoe? Nyoe keu rumoh aneuk yatim. Ureueng gampông nyoe jimeukan geutanyoe aneuk yatim hana improvement. Maka jak peugöt rumoh aneuk yatim nyoe. Oh, kuceukak aneuk nyoe, nyoe aneuk nyoe, nyoe meunyoe rayeuk jih leubeh paléh jih daripada Fir'aun. Maka manyak kon ju kuceukak leubeh gèt maté yoh manyak daripada rayeuk jih leubeh paléh jih daripada Fir'aun. Nyan barô teugleng nafah Nabi Musa. Nyan buet Nabi neukalon. Nyan meunyoe ta-eu seucara syariat, salah Teungku. Hai ceukak aneuk miet ka salah meunurot syariat. Tapi nyoe keuh ileumèe nyang geubri lé Allah. Maka ulama nyan lagèe nyan Teungku. Maka ulama lagèe nyan. Na ileumèe bak ulama nyang hana troh pham geutanyoe. Bak ta-eu tanyoe nyang peubuet ulama-ulama keunan ka meuramah ulama ikèm nyoe nyan ulama hana kuseutôt lé. Soe cakap seutôt? Taeun. Jak aju. Nyan kon ulama bak kèe. Ulama donya, ulama donya, ulama akhirat pat. Ka lôb lam kubu keudeh ka seutôt. Hana muphom. Maka ulama nyoe aneh mi eu. Haba ulama nyoe hana ék tanilai lé tanyoe. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, takeumbali kepada cerita bunoe. Ya. Jadi neukalon, bersyukur geutanyoe deungon babah alhamdulillah. Tapi uroe nyoe tanyoe hana pandai bersyukur. Peue makna bersyukur nyan? Berterima kasih. Terima kasih. Neukheun lé Allah Taala bunoe, "La in syakartum la azidannakum." Meunyoe ka tu'oh syukur, kutamah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Tapi geupeugah lé Nabi, nyan kheun Nabi, peue ta neukheun lé Nabi, "Man lam yasykuril qalil, lam yasykuril katsir. Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureueng meunyoe hana jitu'oh terima kasih nyang niet, nyang niet hana jitu'oh terima kasih, nyang le leubeh lom. Ureueng hana jitu'oh berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah pandai berterima kasih dengan Allah. Ya. Jadi dalam Al-Quran na surat Al-Maidah. Peue ta Al-Maidah? Maidah itu hidangan. Rupanya di masa Nabi Musa na kaum saboh, kaum Hawariyun namanya. Kaum Hawariyun. Bak saboh uroe ibeudôh kaum Hawariyun nyan ijak bak Nabi Musa. Ikheun bak Nabi Musa, "Musa, ada apa? Musa, tolonglah berdoa kepada Tuhan. Droeneuh ka ureueng geutueng doa, ya Tuhan. Neumeudoa bak Tuhan, beugeupeutrön makanan keu kamoe dari langét. Andai kata Tuhan memberikan makanan kepada kami dari langit, meunyoe geupeutrön makanan, kamoe nyoe meutamah taat, Musa." Sabab hana payah lé pike keu makanan. Hana payah lé tajak u laôt, meunyoe basa tanyoe, hana payah tajak u blang, makanan ka na, tinggai taibadat sagai. Nyan ipeugah bak Nabi Musa. Sehingga Nabi Musa pun bak watée nyan geuyue meudoa, geubeudôh Nabi Musa meudoa teuh bak Tuhan. Apa doa Nabi Musa? Ya, meunyoe tadeungoe doa nyoe, lôn sendiri, droeneuh hom beda kan? Lôn sendiri sang-sang tée lôn neuk baca doa nyoe sigoe-goe, han lôn jeuet kheun ku. Meuhia lôn tée lôn ingat nyan. Peue ta doa Nabi Musa? Nyan, geumeudoa Nabi Musa. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا, wahai Tuhan kami, أنزل علينا, turunkan kepada kami, مائدة من السماء, hidangan, ya Allah, dari langit, تكون لنا عيدا لأولنا. Hidangan itu menjadi hari kebahagiaan kepada kami. Beujeuet keu uroe raya kepada kamoe. لأولنا وآخرنا, awal dan akhir kami. Kami dan anak-anak cucu kami, ya Allah. وارزقنا, neubi keu kamoe rezeki, ya Allah. وأنت خير الرازقين, Engkau, ya Allah, sebaik-baik pemberi rizki. Watée lheueh geumeudoa meunan, spontan geujaweueb lé Allah. Geujaweueb lé Allah. Peue geukheun lé Allah, "إني منزلها عليكم." Musa, Aku akan turunkan kepada kalian, kepada kamu semua. Peue nyang lakée lé awaknyan, siap akan Kuturunkan. Tapi, "فمن يكفر بعد منكم." Siapa yang kufur setelah Kuberikan, "فإني أعذبها عذابا." Aku akan azab dia satu azab. "لا أعذبه أحدا من العالمين." Akan Kuturunkan satu azab yang belum pernah Kuturunkan di dalam alam ini, kata Allah. Nyan ancaman Tuhan. "فمن يكفر," meunyoe kufur, meunyoe hana tu'oh syukur, nyan Kupeutreun azeueb, kheun Allah. Saboh azeueb nyang hantom ikalon lé awaknyan. Watée Nabi Musa geuceurita nyoe keupada kaum Hawariyun nyoe, geupeugah lé Nabi Musa, "Hai, Allah akan menurunkan apa yang kalian minta. Tapi ingat, bila kalian tidak pandai bersyukur, bila ada yang kufur di antara kalian, Allah akan menurunkan azab. Satu azab yang belum pernah kita lihat. Bagaimana pendapat kalian?" Kiban? Na nyang seuôt lam kawan, "Musa, ka keuh bék jadeh. Bék lé keudeh Musa meunyoe lagée-lagée nyan, ya teusingoh hana syukur tanyoe." Tapi le that ureuëng geuseuôt lam kawan nyan. "Ka lakée ju keudeh Musa, eu." Ya, dudoe tapike enteuk. Nyan, dikalon. Saban lagée tanyoe kan? Saban lagée tanyoe tameulakée, "Ya Allah, beumeurdeka, ya Allah, beumeurdeka." Meusi teukeudi tapeugah. Meusi meurdeka singoh leubeh hanco tanyoe paki. Leubeh hanco. Lagée tanyoe uroe nyoe kan salah lakée. Itanyoe talakée bak Allah, "Ya Allah, neubi Aceh nyoe beumaju, ya Allah, beumaju." Ya, itanyoe peunteng beumaju. Ya, igob kon maju ilakée, beumakmu. Nyan beda, Teungku. Pat beda maju ngon makmu? Ci neukalon Brunei Darussalam, Teungku. Brunei Darussalam minyeuk ubé ôk sagai. Ubé ôk minyeuk awak Brunei Darussalam. Tapi nanggroe jih makmu geubri lé Allah. Lang-lang laôt, teuta-eu lalam binéh ie binéh nyan dipeugöt rumoh-rumoh lé raja mandum ureuëng aman, hana deuk, hantom pernah demo di Brunei Darussalam. Hantom pernah karu di Brunei Darussalam. Ureuëng meunyoe geujak u kantô basa tanyoe siap, pakaian adat awak Brunei Darussalam na neueu, Teungku, pakai luweue panyang gaya aura Aceh jameun, pakai ija krong gantung meunan, pinggang ija krong baték meunan. Ija krong sungket, ya, nyan ban awaknyan. Kok göt ju ureuëng inong Brunei Darussalam lagak-lagak pakai meujilbab mandum, maka hana karu nanggroe gob. Igob makmu ilakée, tanyoe Aceh beumaju, awai maju ngon makmu. Teuta-eu aneuk gadih meurumpok bak jalan, teuta-eu pakaian teukeunong tah tijik ngon silop, cingklot, tapike yah ina Pajero Supor di rumoh, ban tajak cit geureupoh manok karab reubah di rumoh. Meuta-eu pakaian, teuta-eu bak TikTok sang-sang, "Uma ya Allah, Teungku kok kaya raya," ban tajak u rumoh, la ilaha illallah, rumoh karab rubah. Ali nyan teutajak lorong rumoh jih payah taék RBT bui sigoe teuk. Han troh moto keunan u rumoh jih, teuta-eu jih sang-sang cit artis, rupanya awai maju tanyoe. Maka watée maju maksiet. Ureuëng susah-susah, ci neueu uroe nyan kafe-kafe teudong bak binéh laôt rata ban saboh nyan jeuet keu teumpat wisata. Baroesa itreun angén nyang keu teumpat wisata nyan meudui sampôh. Pakon? Maksiet. Nyan, itanyoe gadôh talakée beumaju. Igob ilakée beumakmu. Makmu teunang udeb, peue nyang icok na. Itanyoe kon hi lagée artis, teuwoe rumoh beulacan tapacoh. Nyan meunan. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keuh na ureuëng kheun meunan. Watée nyang geukheun lé ureuëng, Musa, lakée ju keudeh, dudoe tapike. Rupanya ka keuh, "Ya Allah, neupeutreun ya Allah." Allah neukheun, "Ci puasa lé 40 uroe." 40 uroe puasa. Óh lheueh puasa 40 uroe, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Yue teubiet awaknyan bak lapangan keudeh." Beudôh jak bak lapangan mandum, dong teuh bak lapangan. Rupanya kalon teuh u langét. Na teuh awan itam meutamon meunan awan nyan. Rupanya awan nyan itreun bacut-bacut, bacut-bacut. Watée ka miyueb, rupanya ka trang. Rupanya meja teungku itreun i langét. Meja. Nyang aneh, meja nyan peunoh makanan mandum. Meulungkop meunoe meja. Balek, aki keudeh u ateueh u langét, nyoe meja keunoe u yueb ngon makanan. Dan hana roh nyang aneh. Hana roh. Rupanya watée ka miyueb laju-laju, meunyoe basa tanyoe ka éh bak u, teungku, barô balek, bacut-bacut meja sab balek. Meuteudong teuk bak lapangan, meuatô mubaréh meuatô. Ureuëng that jai ka, meuyak dong teuk bak binéh meja mandum. Neukheun lé Nabi Musa, "Soe nyang leubeh saleh lam kawan gata, nyang leubeh taat, silakan pertama kali membuka makanan." Beudôh jak ju ureuëng keunan, meusidroe hana soe jeuet buka. Jak peugah lé ureuëng, "Musa, nyang leubeh saleh gata, Musa, maka andalah yang lebih berhak untuk membuka pertama kali." Neubeudôh Nabi Musa neumat bak tutôp sangé, "Bismillahi khairur raziqin." Dengan nama-Mu, ya Allah, sebaik-baik pemberi rizki. Nyan doa buka sangé. Nyan droeneuh mi, teuh neubuka-buka sangé, doa nyan neukheun. Tapi beusangé droe teuh, bék sangé gob. Ah, nyan doa pembuka rezeki. Bismillah ya khairur raziqin. Siap geubuka lé Nabi Musa. Geukheun Nabi Musa, "Silakan makan." Pajoh doa nyan makanan dari syurga. Rupanya i ateueh meja nyan eungkot ubé-bé raya, teungku, pajoh makanan syurga. Nyang aneh, lheueh pajoh makanan nyan, ureuëng itam rot keu putéh. Nyang sakét ka abéh puléh. Nyang mata hana deuh ka trang. Nyang punyueng kle ka deuh. Ureuëng peunyakét-peunyakét ka abéh puléh. Rupanya makanan syurga, teungku, puléh ureuëng. Dua uroe sigoe geukirém sabé lé Allah, beudôh awaknyan jak pajoh lé lom. Ureuëng kok tari-tari ka. Nyan rupanya. Ka keuh jak pajoh dua uroe sigoe, jak lé bak lapangan dua uroe sigoe. Watée ka seuréng-seuréng lagée nyan, na ureuëng lam kawan Musa, "Musa, eu! Ata sabé goe. Hai tangkho lagée nyoe." Ha, na bahasa teubiet nyoe bahasa nyoe. "Hai tangkho lé Musa, eu. Gadôh that-that thot." Rupanya awaknyan tidak pandai, ban iteubiet su lam kawan lagée nyan. Rupanya Allah geukheun bak Nabi Musa, "Nyang ka mulai beuh, ka mulai kan? Ka. Nyoe keuh janji Tuhan, 'Faman yakfur ba'du minkum,' siapa yang kufur setelah ini, 'fa inni u'adzibuha azaban.'" Rupanya dudoe teungku meugadôh teuk makanan nyan, hana treun lé ju. Hana treun lé sama sekali. Ipike lé awaknyan éh nan mantong. Rupanya umat Nabi Musa nyan geupeugah keu bui mandum Tuhan. Mandum jeuet keu bui teungku. Nyang hana jeuet keu bui, angkeu Nabi Musa. Laén bui mandum-mandum. Teugeue Nabi Musa lakée meu'ah, lorong, lorong bui. Geuchik, geuchik bui. Eungku imum bui. Duson bui. Teungku bui. Teungku-teungku bui. Nyoe meusigoe keunong mandum bak geuchik. Ha, bék tantang teuk kheun keu geuchik mantong kon. Hana kheun keu mandum, mandum jeuet keu bui. Nyang hana jeuet, angkeu Nabi Musa. Na nyang seujarah, na nyang peugah 40 uroe awaknyan dalam keuadaan jeuet keu bui. Na nyang peugah 40 thon jeuet keu bui nyan. Dudoe geupeumaté lé Allah, mandum ju maté, maté mandum awaknyan. Ya. Tapi na saboh seujarah nyang peugah dudoe geumeudoa Nabi Musa geupeuudeb keulayi lé Allah. Ya, geupeuudeb keulayi. Tapi na geupeumaté mandum lé Allah. Meunyoe meunan ci neukalon puta bala geubri Tuhan. Nyang peurtama, nikmat syurga bunoe han tuoh syukur geucabot lé Allah. Nyang keudua, geupeuhina, geupeugah keu bui. Nyang keulhée, geupeumaté dalam keuadaan hina. Ha, neukalon. Meunyoe meunan nyoe keuh nan lhée boh bala nyoe geupeutreun lé Allah keu geutanyoe ureuëng Aceh. Nikmat geucabot. Ya Aceh nyoe puta nyang hana, Brunei Darussalam minyeuk sagai na. Itanyoe meuh na di Aceh. Seumén na di Aceh, minyeuk na di Aceh. Minyeuk pat nyang hana di Aceh? Empat peureulak ibu ateueh keudeh di pui keu rantau panyang peureulak u ateueh, ka minyeuk mandum-mandum. Minyeuk. Empat bak tanyoe ya lu canang ka jeuet minyeuk cit, minyeuk. Bak daerah lôn ipat rantau ka jameun ka minyeuk, minyeuk. Alèh nyan i Lhokseumawe, minyeuk lom. I daerah ho Aceh Utara, watèe minyeuk ban saboh nyan minyeuk, minyeuk mandum-mandum. Tapi malam baroesa hék lôn woe teungku meusapat hana minyeuk solar. Hana minyeuk. Dari Sigli lôn woe rata galon hana minyeuk, minyeuk, minyeuk. Ho nyang tajak hana solar. Ituléh solar dalam perjalanan, dalam perjalanan. Sedangkan lôn lam perjalanan hana meurumpok ngon solar. Nyang na meurumpok ngon ujeuen teukai. Ho, ka beungoh barô nyan empat di Alu Dua nyang bak galon nyan. Nyang inan barô na minyeuk. Ka trok rumoh barô na minyeuk. Nyan nanggroe kaya minyeuk. Minyeuk kok kaya tanyoe Aceh, minyeuk hana. Gas tanyoe Aceh, ban saboh nyan teuma gas. I ateueh Kuta Binjai pat, geutanyoe raya gas ka uroe nyoe, leubeh bak Lhokseumawe. Ci jak, nyang daerah Alue Mirah, teungku tajak uroe nyoe, lagèe tajak u Lhokseumawe lam uteuen nyan ka. Lampu meujuta ipasang mirah hu lampu dum, kok lagak gas. Tapi ureueng mantong tijik-tijik tabong gas dum hana gas. Nya kan? Nyan, pabrik semen na di Lhoknga tanyoe, tapi tanyoe semen gob tapakèk. Semen merah putih payah pakèk. Hana semen droe. Meuh tanyoe i Aceh, uroe nyoe i Peuleumah nyang bak-bak HP lôn kalon na lam pat lam krueng peudada ka iteumeung meuh lom, geutajai meuh mi eu. Meuh mandum-mandum. Pat nyoe taék dari Geumpang keudeh taneuk jak u Aceh Barat Meulaboh, cit gampông-gampông nan Sungai Mas. Mas mandum. Tapi tapareksa mas pario i dalam. Mas Joko inan. Tanyoe hana sapeue pih. Nyang gura di ureueng Aceh, aneuk muda-muda nyoe ka jameun ka hawai neuk meukawen. Hana bloe ngon bloe meuh. Nyan neukalon. Ka keu tena pleng, bloe paket. Teugan skater nyan teuka. Preh-preh na seudeukah inan. Nyan seudeukah itu meubaplueng lé Cina limpap, ya. Ha, ni, geutanyoe ureueng Aceh. Dumpeue na tanyoe Aceh. Uteuen luwah tanyoe. Tapi kayèe kok payah bak tamita uroe nyoe. Nyan, neukalon. Dumpeue ju laôt na tanyoe, laôt na. Dumpeue leungkap beupeue tahan. Meuh na tanyoe, minyeuk na, batu bara, hana ka dumpeue-dumpeue na. Tapi tanyoe udép susah. Nyang peurtama nikmat geucabot lé Tuhan. Nyang keudua, geupeuhina lé Tuhan. Ureueng Aceh, ureueng jih ba lagu lé aneuk Aceh. Paleh-paleh uleue beunteueng, bak meukaleueng han jilangga. Paleh-paleh akai ureueng, han jijeuet kheun keu ulama. Ureueng jih, paleh ureueng awai han geujeuet kheun keu ulama. Uroe nyoe payah tabalek lagu. Cukôp meutreuk akai ureueng, bak jijeuet kheun keu ulama. Nyan leubeh meutreuk, ka gob uleue beunteueng ju. Uleue beunteueng bak meukaleueng, hai langga jih, meukaleueng gisa laén. Ha, ureueng laén nyoe hana ulama na ju. Teunak ulama ju, peue nyang geurot ju ulama. Peue ulama keu nyan? Nyoe bak kèe, geutak ramé. Ureueng protes Abu Mudi kok ramé. Bak HP. Meunyoe jak nyang meurumpok Abu Mudi, meumaté ma hai jeuet. Soe nyang ka jeuet? Nyang protes-protes Abu Mudi, soe jeuet? Malam nyoe, ngat kuba kah u Samalanga. Keuneuk eu sigoe, dik na beuhe keu meurumpok Abu Mudi. Punggong, keu meunyoe bak HP nyan Abu Mudi, saya pendapat. Laôt lagi deh. Abu Manan Blang Jruen, Abu Manan Blang Jruen, na ureueng peugah keu Abu Manan ikheun, hana beutôi Abu Manan. Abu Manan hana beutôi. Kan hana beutôi ulèe kah meukeuratan. Aci ka duek ka beuet sigoe ngon Abu Manan, keuneuk eu sigoe ka debat Abu Manan, beugeubeuet jaroe Abu Manan, beugeubeuet jaroe meunoe, ka lôn angkat saleuem keu Abu Manan. Nyan barô kuakui, ilôn Abu Manan lapan goe kucôm bak teuôt, kah 120 goe lam punggong kucôm. Meunyoe ék ka dawa Abu Manan, ci sigoe. Ka pukiak punggong, kecom lam punggong kah. Beutalo Abu Manan. Nyoe, ilôn lôn ikot beuet Abu Manan kan hinoe mantong ban saboh nyan kuikot beuet Abu Manan. Baroesa jih ipa éh. Cina bak TikTok na ipeuék nyan na deuh lôn na kawan. Lôn ikot Abu Manan i Matang Lumpang Dua deh. Sira lôn jak dakwah lôn peuwiôh beungoh lôn plueng lôn jak seutôt Abu Manan. Ka hék kuikot-ikot beuet ngon Abu Manan. Teuh geusurah tauhid lé Abu Manan. Lagèe tajép kupi ngon solar teungku hana toe. Meutadeungoe karab hanjeuet teuh. Peue lom taneuk dakwah tauhid Abu Manan. Kan lôn mantong bangai pimpinan dayah dum beuet-beuet. Lôn ikot sajan pimpinan dayah, lôn eu pimpinan dayah nyan nyan geuduek. Abéh Abu Manan seumeubeuet meusikrek aneuk teumanyong. Aman. Mana ureueng komen Abu Manan peugah nyan, punggong geuh. Nyan lé. Ulama nyang ka reutak geutanyoe nyan. Geutanyoe kadang meutadeungoe hana tateu'oh tagot nyan peugah. Ka peugah salah. Abu Paya Pasi, na ureuëng kheun keu Abu Paya Pasi uroe jih bak komen ikheun. Abu Paya Pasi, rumoh geuh lagée agen sabu-sabu. Ubé raya rumoh. Gobnyan mangat geuh, aneuëk murit geuh ateueh-ateueh haleue teungeut. Oh, wahai bangai hai. Abu Paya Pasi meuseujid lam rumoh geuh. Ci neueu rumoh Abu Paya Pasi. Ubé raya rumoh geuh. Nyan lam rumoh geuh nyan na meuseujid di dalam. Igat nyan meuseujid lam rumoh. Ikah meurumoh ka hana di sampéng meuseujid. Dan u meuseujid pih hantom kajak. Hantom kajak u meuseujid pih. Le rumoh geuto kadang-kadang meuseujid, u meuseujid hantom kajak. Abu rumoh-rumoh meuseujid-meuseujid lam rumoh geuh. Hinan geupeugah lé Abu jameun, puta geupeugah. Ilôn teuingat lôn, seubab meunoe Teungku, ngon mi Paya Pasi almarhum awai, mi kan jeuet mayang-mayang ngon lôn. Nyoe, hai kon mayang meudeh Teungku, hai mayang peugah sampoe na pernah watée lôn jak u haji, ya intat lé mi geujok seudeukah keu lôn. Ah, biasa gob kon ku mi jok seudeukah nyoe balek, gobnyan jok keu lôn nyoe neubloe es krim ya Arab. Ya, geupeugah bak lôn, es krim geubloe. Jadi sampoe peugah-peugah ceurita-ceurita bak duek geukheun lé Umi Paya Pasi. Abu geupeugah, ya, tée tapeugöt rumoh, bék lagée taduek lam jrat. Bék taduek lam kubu tée tapeugöt rumoh. Tanyong kiban muphom mi, geupeugah, meunoe, tée taduek lam kubu kan sidroe teuh saboh kubu, sidroe teuh keunyoe lam kubu. Ah, bék meunan, kiban cit, peugöt beulagée rumoh. Keupeue? Beuramé ureuëng duek lam rumoh tanyoe. Nyan bék lagée lam kubu. Nyan neukalon teuk rumoh Abu Paya Pasi. Ubena ulama-ulama muzakarah troh ulama-ulama laén, mandum ulama troh u rumoh geuhnyan. Nyan rumoh beureukat. Itanyoe lheueh tapeugöt rumoh meugeuchik hantom geujak u rumoh geutanyoe. Oh, nyang na cit pancuri sabe-sabe trok. Gadôh nyoe, gadôh jih meutateunak teuh ulama teuh. Peue salah ulama teuh? Nya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureuëng tidak pandai bersyukur. Jadi, neukheun lé Nabi, manusia yang tidak pandai berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pandai berterima kasih kepada Allah. Ci neukalon uroe nyoe berterima kasih kepada manusia. Neubeudôh neuék RBT, watée neuék RBT, ya intat droeneuh trok u rumoh. Neukheun bak RBT, "Bang, padum péng, Bang?" Jaweueb lé ureuëng RBT, "10.000, Kak." Atawa "10.000, Bang." Neucok péng 10.000 neujok. Nyang kon hak RBT kan? Ongkoh kan? Ah, lheueh neujok péng habéh seuleusai. Tapi apa salahnya bak babah neukheun sikrek, "Terima kasih, Bang, beuh, neupeuidin, Bang, beuh." Nya, nyan bersyukur. Bersyukur. Neueu artis watée itanyong lé gob, "Kapan ini albumnya dirilis atau kapan albumnya dibuat?" Ijaweueb lé artis, "Insya Allah bulan depan." Insya Allah. Ya, nu. Nyang artis iteumeung kheun, "Insya Allah lagu ini akan dikeluarkan bulan depan atau filem ini akan ditayangkan di bulan depan." Insya Allah. Itanyong ureuëng Aceh, itanyong gob, "Pajan tajak singoh bak ureuëng sakét?" Leubu cok uroe beuh. Adak meudeh kan takheun, "Insya Allah, leuho tajak." Nyoe kan, leubu cok uroe tajak beuh, ci keumpeuen nyang na tinggai teuh. Nyan tidak pandai berterima kasih. Apa terima kasih seorang anak terhadap ayahnya? Uroe nyoe tanyoe sabe-sabe bak-bak pidato geupeugah, "Hai, al-jannatu tahta aqdamil ummahat, syurga di bawah telapak kaki ibu." Kan sabe-sabe ureuëng peugah nyan kan? Yup tapak aki ma keuh. Hai aneuk meutuwah, ikah syurga keuh yup tapak aki ma keuh, tapi gunci yup tapak aki yah keuh buka teupeue. Meunyoe ka teumeung syurga hana neuk gunci kiban kalop. Syurga yup tapak aki yah keuh. Idroeneuh ureuëng inong 9 buleuen aneuk lam kandongan droeneuh, idroeneuh 9 buleuen neumumé. Tapi kamoe ureuëng agam, kon 9 thon, 19 thon meubi bu aneuk miet. Kadang 20 thon, kadang sampai tuha kamoe bi bu aneuk. Nyan ban kamoe agam. Na aneuk inong lheueh teupeukawen bak tapike ka glah hana payah tabi bu. Rupanya ka peuet boh aneuk imeucre ngon lakoe. Rupanya watée iwoe keunoe, aneuk-aneuk ipuwoe lam bak ayah. Man takheun peue ka peujeuet kawoe keunoe, hai, ah. Luwai kulé gobnyan, ayah, di malam geupo, gua na tajan kulé, ayah. Teuma kiban, teuma han ka gita lé, hai, kulé, ayah. Maneuk geuh empat awak nyoe ka kupuwoe keunoe ka keupap ku geuh. Ijak sidroe peuet ipuwoe, itanyoe i rumoh ipat nam 12 ka meutamah. Itanyoe yah sidroe 12 droe tabi bu ipat éh. Saboh hai éh sidalam. Ci neueu kamoe agam bak mita nyan, nyan tapeubi bu jih. Nyan, kadang-kadang sampai rayeuk itabi bu, droeneuh 9 buleuen neukandong, habéh urusan kamoe agam. Ci neu, ayah, ayah, meukat kacang jagong. Pih geumeudoa, "Ya Allah, bèk keu lé, bèk gèt that dakwah, ya Allah." Awak nyoe lalè deungoe dakwah nyan bloe-bloe jagong. Hai ladôm, pane na mandum droeneuh. Keu that na meuramah tadeungoe dakwah Teungku Wahid beuklam, meusidroe hana ibeudôh. Kèe hana lagot, meusaboh mok hana lagot kacang, ka awak kacang lom. Nyan eu kamoe agam. Udép kamoe agam mingkon, sini kalon. Udép kamoe agam. Nyoe ka seuréng lôn peugah, nyoe lôn peugah sabe nyoe. Udép kamoe agam lagèe kartu ATM. Na taneuk kartu ATM? Tacok kartu ATM, tajak bak meusén ATM, bak galon keunan iteugèt ATM bersama macam. Taculok teuh kartu keunan, na teumpat culok, pluk taculok. Iteubiet inan. Ah, masukkan kode PIN anda. Peulop kode PIN, tap teugèt. Pilih bahasa. Pilih bahasa. Plak iteubiet. Padum peureulèe péng? 50 ribèe. Teugèt 50, 50 iteubiet. Teugèt 100, 100 iteubiet. Teugèt 500, 500 iteubiet, teugèt 1 juta, 1 juta iteubiet. Meunyoe saldo tok 1 juta dalam, tuap lé teugèt 1 juta. Nyan na peue teugèt lé ngon. Bèk lom mantong teugèt lom. Masukkan lé kartu siap, masukkan kode PIN. Saldo anda kosong. Neuteugèt-teugèt ju sabe. Nyan kon cara ayah nyan. Péng kok jai dalam hai bi ngon. Hai bi. Nyang salah-salah meunyoe tateugèt sabe-sabe, meunyoe basa tanyoe ikheun neuteubiet keuroe pukul peuteubiet lôn. Saldo ka meunipis, hana peue teuga lé, ka jeuet teubiet juat. Ya meunan. Kamoe agam nyang keu lagèe nyan udép. Meuteumeung péng 500 ribèe keureuja, jak pok sawét 500 meurumpok péng uroe nyoe. Ha, cok bajèe-bajèe lhak teuh bahô. Yuk-yuk abah lom. Udah woe ju hai bajèe ka teuh bahô, 500 meurumpok. Ha, bak tapike bangga that ngon 500 ribèe. Trok bak pintoe rumoh, beungoh, ban beungoh trok tawoe. Iteugèt ju kode PIN lé aneuk nyang SD. Ayah, 5 ribèe. Dua, 10. Meunyoe seumpat lhèe, 15. Iteubiet nyang SMP, ayah, hana jajan lom, ayah. Ijih 15. Ah, ipat ka 15, ka 30. Saldo ka kureueng aju-aju. Iteubiet nyang SMA, 30. Iteubiet aneuk, ineuk jak bak dayah. Ayah, bajuri payah bloe laén, ayah. Atau nyang nah ka ék, ayah. Alèh nyan kitab nyoe, ayah. Peuna nyoe, ayah. Ah, Dusuki saboh, ayah. Kitab-kitab tauhid nyoe pulen, ayah. Padum péng aneuk, 150, 200, ayah. Ka 200. Ipat bunoe ka jih. Ka tinggai péng 200 teuk. Ka meunipis saldo. Ka tamong dalam, iteugèt kode PIN lé ma nyan nyang cukôp sakét. Soh saldo. Nyang kode rahasia bak ma, idéh kode PIN. Anco kartu ukuran. Ilôn skincare hana lé. Skincare 80 ribèe. Gincu gohlom na. Beudak pih ka habéh. Bajèe dalam ka, bajèe kutang ka anco. Mampu tanyong kartu ATM nyan hôi jak. Keurat jendela payah iteubiet. Itamong rot pintoe. Reuloh meusén, reuloh. Iblokir lumbôi. Enteuk malam taduek teuba keudè, siap, taneuk piep rukok, jaroe payah culok lam awah. Paleng-paleng cukèh ngon tiga takok ibak. Itanyong hai barô awak paleng na péng, angkeu nomor kode PIN iblokir beuklam. Nyan udép kamoe agam. Maka aneuk beutingat keu jasa ayah aneuk. Berterima kasih terhadap ayah. Beutingat keu ayah aneuk, hék that. Ikah bak dayah. Kah ka duek bak dayah tinggai ka telepon lé ayah. Neukirém péng ayah. Nyoe keuneuk mulod i dayah ayah. Teungku geulakèe péng ayah 50 ribèe keu mulod ayah. Lôn pih hana bajèe lé ayah, sikat igoe tan ayah. Gèt ka saba aneuk meudua uroe teuk. Lheueh nyan ka itelepon, nyoe na meudua boh bak dayah, bak dayah jih pih ka telepon ayah. Ilôn ija andok hana lé ayah. Bajèe jubah hana, geuyue sôk bajèe jubah. Ka saba aneuk meutuwah. Mita péng kirém keudéh jih deh bak dayah lagèe manok potong udép, ipajoh itoh ék sagai. Jih lagèe manok potong, itanyoe yah lagèe keubeue nok. Abéh glé tarak bak tapike keu jih. Abéh lam glé gob, pat nyang na kayèe gob tacunggok keuneuk plah sibak. Ya kan? Nyan eu kamoe, kamoe agam, hék that maka aneuk berterima kasih. Droeneuh ureueng inong bersyukur, terima kasih kepada lakoe. Ni that-that ureueng inong nyang pandai berterima kasih kepada lakoe. Neu-eu lakoe, neumie-eu. Berterima kasih. Droeneuh neumeukawen ngon ureuëng agam umu 20 thon. Nyang mulai phon lahé neuh sampoe umu 20, soe bi bu droeneuh? Ma ngon yah nyang bi bu nyoe kan? Umu 20 thon. Uroe nyoe umu 50 ka neumeukawen ngon lakoe nyan 30 thon soe bi bu lakoe. Kadang na nyang umu 60, 40 thon ka geubi bu lakoe. Dan kon óh nan jatah. Sampoe maté kadang meunyoe hana neumeucre. Sampoe maté geubi bu, alah maté han jeuet lé neuhah babah. Hana keu geubi bu lé. Plak maté ka piôh? Hana lé ka peuhék kée? Ka preh sinujoh teuk lom sigoe teuk, lheueh nyan goodbye, selamat tinggal. Ha, nyan sang ka meuhi kuteumeung tarék nafah keu lakoe. Ha, kan? Ya, neukalon. Ci neukalon, terima kasih kepada lakoe. Maka droeneuh mieu, hai, nan deungoe leubeh oh teuk nyoe ata ka jula. Teuneuk éh malam bék awai that neuéh éh. Beuteulat droeneuh éh ngon lakoe, neupreh beuteungeut lakoe teuneuk éh. Teuteungeut lakoe, neukalon ateueh lakoe, peulom na asi lam rumoh. Jinoe ka na asi-asi, tinggai tapeudeb tham tateugoe remot, leupie meusab-sab lagée tinggai takée ngon. Watée ngon lakoe ka na asi, watée ngon ma ngon yah teuh uroe jih ci asée yub moh. Ya asée meutuwah nyan pih sampoe maneuk aneuk mina-mina. Ka lheueh goe taplé-plé ié su'ong ka iang ang ing keunaloi gisa. Nyan eu jasa lakoe, barokon ngon asi, ngon asée uroe nyoe ka na asi. Watée uroe jih gohlom tameukawen, teuh tameukawen ngon lakoe nyan ka dua goe geuba umrah, geuba u tanoh suci. Watée ngon ma ngon yah teuh uroe jih bak u tanoh suci, mu tanoh anoe, tanoh mirah tong geuba. Tanoh mirah matang meusigoe tong leupah. Tapi ngon lakoe ka geuleupah u tanoh su, beutingat. Uroe nyoe taloe jaroe neuubé raya, droeneuh mangat bak neupeugah, "Bang, neueu taloe jaroe nyoe hana kong lé, Bang. Teumpat nyoe ka rab lipéh ré, Bang, tagantoe laén, Bang." Gét, insya Allah keu lakoe. Lusa tajak u Langsa, seunang keudeh até. "Bang, taloe jaroe tamah, Bang. Taloe takue, Bang, neubloe laén. Taloe keuieng, Bang. Habéh nyan meunyoe na raseuki, Bang, Honda neugantoe laén Vario. Meunyoe na raseuki, Bang, beko neubloe saboh." Beko tayue bloe, i lakoe ka teusu leuboh. Maka teuteungeut lakoe, ci neukalon até lakoe. Neubèk neuéh awai that mieu. Ban neueu lakoe ka teungeut, ka meukuin, meunan peulom nyang itam geuh kan. Kulét geuh cukôp itam, bajèe hana keunong meukuin, meunan i babah geuh ka meureujô-reujô. Lagèe rusa ro lam aréng na. Neuduek bak ulèe lakoe. Neugusok-gusok bak ulèe. Neubaca doa, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Oh Tuhan kamoe, hab lana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh kamoe, lakoe kamoe, wa dzurriyyatina, aneuk-aneuk kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata até kamoe kalon, ya Allah. Neubi, ya Allah, beumangat até kukalon, ya Allah, Teungku, teuneuk teuh lakoe, ya Allah. Gara-gara nyoe cangkôi cap burông nyoe. Si gara-gara beko nyoe, ya Allah, Teungku. Nyang keu nyan tukang bi bu lôn, ya Allah. 30 thon ka lôn mantong aneuk miet, pat lapan ni. Man lapan aneuk miet lôn sikureueng, ya Allah, Teungku. Ya Allah, Teungku. Gak nyan tong na beko tuha nyoe. Ilôn tinggai kupeugah-peugah, sagai gak nyan apre nyoe teugi nyoe, baru keuteumeung éh mangat, ya Allah. Nyang barokon ideh bak neuheun, ya Allah, Teungku, ujeuen malam, angén malam. Rot geuh bak babah dakak ka dua goe, han lewat geuh, ya Allah, untông rot lam cro. Adak manang pasang cro malam nyan, ada teumpat meuyakueb keudeh u Malaysia, ka iba. Oh Tuhan, neubi ya Allah beupanyang umu, geumuda, beusehat tuboh, ya Allah Tuhanku, ya meunan. Ya. Hék, hai mieu. Droeneuh ureueng inong hék, tapi 10 goe hék kamoe agam. Hék ureueng inong hana hék, pakon hék ureueng inong hana meupikiran. Hék kamoe agam meupikiran, singoh beungoh ho kujak, pat kumita, ini itu, pulan pulin. Ureueng inong ka nyan hék, puta kutagun singoh beungoh. Meunyoe na keutagun, hana puta kutagun. Tatanyong puta ka magun roh nyoe, hana neupuas apa-apa kutagun, selesai masalah. Tapi ureueng agam iputa ulèe hi, nyang keujak dak luroh ôk nyang botak le kamoe agam nyoe. Aci neu ureueng meulinggai, ya kan? Hinoe gampông nyoe, soe ramé ureueng inong janda ngon agam duda? Soe ramé? Ramé janda kan? Rata gampông ramé janda. Pakon ramé janda? Artinya ramé ureueng agam meulinggai. Leubeh brat rayeuk kemungkinan maté ureueng agam ngon ureueng inong. Hana ureueng inong le seulamat keuh. Maka janda ramé, duda jareueng ku. Si agam saja maté, maté bak seumike keudroe. Ureueng inong hék, hék ureueng inong buet buet-buet that kan. Buet that. Meusi meunoe contoh, rhah pingan. Ureueng inong kan buet-buet that kan. Nyang buet rhah pingan pajan habéh droeneuh. Nan tujan habéh? Kiamat. Le tara pingan habéh, tara tacok talhat bak rak, tapinah ayat, meunan tajak gom ayat, ijak aneuk miet, icok lé glah, ijép ié, peuduek lé lom, ka lé kuto lom, icok lé pingan, ipajoh lé bu, ka lé tinggai lom, rhah lé lom, gom lé lom. Nyan sampai kiamat nyang buet lé droeneuh. Rhah ija ureueng inong, kan buet-buet that nyan. Rhah lé ija, deh lé singoh, rhah lé lom, ka kuto lé laén. Nyan keuh nyan, anco ija nyan, bloe lé ija laén. Nyan sampai kiamat, nyan kontrak mati droeneuh. Sampôh broh ureueng inong, lheueh tasampôh na 5 minét, ka ipeukuto lé lom, sampôh lé lom. Geunyoe mi kan? Nya. Tapi ka risiko hana rayeuk. Sidroe ureueng inong geuseumeurah, hap, geuseumeurah. Puta risiko. Meunyoe jameun, jak crông ié bak mon. Nya, geudong bak mon, geucrông ié, siap, bak geucrông mon jameun hana minjeng, meusi reuet, blum reuet lam mon. Na risiko reuet lam mon jameun. Uroe nyoe pane lom. Sanio pakai. Teugan-teugan, tet, iteubiet aju ié, teuma na ureueng reuet lam sanio droeneuh. Hana kan? Hana. Risiko ureueng inong paleng-paleng geumosok, tutong ija, ban tutong ija, geumat ija, geuklik. Geudeh lakoe pakon. Pakon. Ija neuh lé, gosok-gosok kok tutong bak kupeuduek ikab laju. Ka abéh anco. Oh, pike puta lé. Droeneuh mangat, barô sigoe tasok ka tutong. Buka keu tatampai kon jeuet. Hai, kulong malée kusok bajée meutampai. Kusayang. Teubuka tabloe laén. Nyang barô seungab keuh? Bloe laén nyan lakoe. Ma modal ureueng inong kan. Pép-pép dua krek ka abéh. Maka ubeuet that modal droeneuh. Modal klik tagai. Geutagun bu angoh. Watée angoh lagée banyak geucok keunan, bang geu ka angoh ka mubée. Ma ya Allah, dan kuai pula na pui di ai. Dah lalu main nonton main HP keudroe. Ika lé bu ka angoh. Oke lah kau buka. Ka jok kitek ke dia pakai. Ya, mangat droeneuh pat beureu laén. Oh, ka keuh lah, tamita laén inoe. Beudôh lakoe teubiet, hana péng mutang, nyang breuh geupuwoe. Nyang lakoe kan geumeususah payah, jak mutang breuh-breuh geupuwoe. Modal droeneuh ureueng inong kan, pép-pép dua krek, ka meugantoe laén. Nyan sagai modal. Maka risiko kamoe agam kok rayeuk. I kamoe payah meuseumike ulée meuputa ho kujak, pat kukeureuja. Ureueng inong beuôt teungoh geuseumampôh, siap geuseumampôh. Uma teungeut that, uma kok brat keunoe teungeut. Geuseumpôh meunyampôh geujak éh meusiteungoh jeuem geubeudôh nyan geuseumpôh lom, abéh urusan. Teungoh geuseumeurah, keuneuk teungeut that, geuseumpôh meugroh-groh, beudôh geujak éh meusiteungoh jeuem, dudoe geubeudôh geujak seumeurah lom, jeuet kan? I kamoe agam, buet ba Hiace seumalam. Moto Hiace nyan, L300. Iplueng 130 moto. Jeuet éh teungoh jeuem ateueh sitior. Siteungoh jeuem jeuet taéh. Peue siteungoh jeuem nyan? Siminét teungeut teuh plak teupet mata hup teupet paih lam seulawah bak tutu seuneupet bak antu si Halimah. Sapai keu si Halimah keunoe jak aju bang, geutak trek ka kupreh neuh. Bong meujulang krueng nyan. Meusigoe ngon keunen inan. Ha, plueng teupet mata, plak, blom jaga lam kubu. Watée jaga sigoe ka lam kubu, "Man rabbuka?" kheun malaikat. Nyang barô jaga, nyan jaroe meuraba-raba lom. Paih sampéng keunet saboh kubu dua. Kheun lé keunet, "Peue meuraba-raba, Bang?" "Rukok lôn bak ka peuduek." Itô lé keunet, "Peue rukok lom, Bang?" "Lam kubu bandua teuka geulék ku." Ha, lé resiko kamoe agam. U Teungku. Ya, bak u, ya, neu bak u. Nyang miyup-miyup pane jak peuupah, nyang manyang ke nyang peuupah, ceuneuk, deh manyang bak u, keudeh neu, keudeh tanga. Man lagée nyan bak u peuupah. Boh ni kala ni, mutacunggok u ateueh hanjeuet. Punoh boh. Geubeudôh lakoe teugeuék keunan beugeuneuek ék u ateueh hana pat geumumat. Meuleueh teujaroe geuh. Watée leueh jaroe, meunyoe hana teuhah ceuntra payong, kan ceuntra peuntoe kubu cit ujong. Risiko, meujak u laôt kamoe agam, uroe-uroe malam i laôt. Nyang ureueng i laôt na nyang tatanyong uroe hana geuteupeue lé uroe. Tanyong peue uroe, uroe nyoe hom, peue uroe lé ka? Meunyoe na HP kalon bak HP, oh, uroe Minggu ka. Ladôm nyang hana HP, geuingat lom, uroe peue tateubiet nyoe, tajak peue uroe. Dan geuingat uroe jak, hana peue lé uroe. Padub uroe ka i laôt. Ha, barô meupeue uroe, uroe rak hana meupeue. Teuma ci neubayang teuh lam laôt nyan. Laôt nyan na lagèe darat. Taék moto sakét iek, sakét èk, jeuet takheun bak supir, "Bang, neupeudong bak meuseujid siat. Bang, neupeudong bak galon siat." Pakon? Sakét èk ku, Bang. Siap ipeudong, tajak bak galon, tajak bak meuseujid, siap na WC, taduek sab, tatoh èk. Teunang tatoh èk. I laôt jeuet takheun, "Pawang, neupeudong bak galon siat." Iseuôt lé pawang, "Hana galon, nok meuseujid hana." Ikheun pawang, "Kutrom jungkak." Mam nyoe sakét èk, pat tatoh. Geusé ju keudeh bak punggong bot. Bak punggong jih deh, su jih luweue. Man na meulimong blaih tinan awak nyan pih hana ieu lé, nyang peue ieu teuma ikira ata jih saban, takée saban. Man beda ubeut rayeuk sagai putéh hitam kan? Laén pat beda. Nyang keunan bak punggong bot ju, teuma bot meujungkak-jungkak meunoe. Bot wi lé, i sintop lé bakat, ék meurasa tatoh èk. Ka saban lagèe tanyoe toh iek lam Kurnia ku. Lam Kurnia na ituléh toilet inan. Tanyoe sakét iek, beudah tamong teuk lam tong nyan, moto teungoh iplueng, jeuet tatoh iek. Teungoh paih, siap iréh, wah, peulikot. Tanyoe meulintong likot, mak iek hôi po ka teumuka teuh. Tingkat tatoh èk mantong hana meurasa udép, hana meurasa. Hana meurasa. Nyang keujeuet lôn pike teuk, pakon ureueng-ureueng kaya kadang WC geucukôp lagak geupeugöt. Na WC uroe nyoe WC duek, model duek teungku. Taduek ju hana payah tinggong-tinggong, duek ju pokok jih jeuet peugöt proposal inan bak WC. Toh ju èk, toh ju èk. Nyan tinggai tarek seulang culok, laju teugon di likot, thap, puta ju èk, yo por ju ekspor lé hôi kirém lé Malaysia, am dah toh. Nyan barô tingkat nyan sang mungken ukeue lôn pike lôn na nyang canggih lom peugöt WC nteuk. Sab, abéh tatoh èk, teugon lom na alat, tham, teugon, iteubiet jaroe karet lom yue, irah haji. Nah, teuh tinggai theun mantong. Ah, teuka gleh tapeugah, "Ka beureh, ka beureh, ka beureh." Jaroe nyan piôh poho nyang meurumpok ju ilhuk keudroe. Tapreh trok bak ayat nyan maksud jih. Nyan, kalau hana toh kecanggihan zaman. Sebab di Jepang na ipeugöt. Nampak bang nyoe ka troh u luwa geujak kan. Jepang ka na nyan. Aleue ju lagèe nyoe, lheueh toh èk ju meunan, na alat rupanya taminah ju siap, iuet ju keudroe, pinah ju èk nyan. Mantong gisa dah balek likot hana lé nunggu. Malah uroe nyoe di Jepang na èk nyan ka diolah jeuet keu makanan lom. Jeuet keu makanan, ipajoh lé awak nyan. Nya, trok bak ayat nyan. Di Singapura, Singapura air nya ié got nyan. Singapura kan laôt jikeulileng, nya ié got, itreun ié got, disaréng ié got nyan beureuséh lom, jieb lom ié nyan. Jadi ié kama manoe itreun nyan, ié nyan lom peunyulingan. Nyan bai peugöt. Nya, nyan bak keucanggihan gob. Meusti tanyoe tapeugah han ék, tapi watèe pasoe lam kaca hana reupeue nyan. Nyan ban gob hana ié, ié nyan jiolah lom. Nyan ban keucanggihan gob. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, nyang peureulèe lôn peugah, ci neukalon pakon WC gob lagak-lagak. Rupanya trok bak toh èk beunyaman. Itanyoe lheueh tapeugöt rumoh ubé raya, kôb lagak dalam pakai AC-AC, tapi teubiet u luwa u likot moh yak toh èk lam plastik bungkôh geulawa lam lampôh gob, na meurasa? Han kan? Lam bak padang deh toh èk meunoe suap, pulang mugreb tatoh èk suap, jamok cukôp le. Ikab bak muka pham, tapoh-tapoh, ikab bak pat, ya habéh gura ikab bak binéh punggong kiban cara tapoh. Èk teungoh teubiet, paih tapoh ka meuleubo èk. Ék meurasa udép. Han. Nyang keujeuet na ureueng agam ladôm teungoh toh èk geupiek rukok. Piek rukok. Tatanyong keupeue neupiek rukok teungoh toh èk? Jamok le that teungku. Buka, iteubiet jamok ikab bak punggong, keupeue neupiek rukok ngon babah dan meudeh ka ngon punggong neupiek. Ka? Meunyoe meunan neueu resiko kamoe agam. Droeneuh ureueng inong neuduek i rumoh, neucok beudak, suap neuboh beudak, puta beudak neuboh, Wardah. Ipatéh putéh muka neuh Wardah, uroe jih Hawaii, uroe nyoe ka iteubiet ata barô, SS. Sela Sofi. Boh beudak, ban neuboh 700 ribèe, neuboh beudak suap, yum beudak 700 ribèe, lheueh neuboh sigoe minggu putéh neuh. Pakon putéh? Hana keunong uroe neuh lam rumoh. Kamoe agam, boh beudak Wardah, jak tilang blang tulak meuteumé, ipatéh. Dak meunyoe 2 juta taboh hai patéh. Iseuôt lé Wardah, bang bèk Wardah neupakèk, Wardi lah. Nah, ni. Resiko kamoe agam. Jak u laôt, ipok lé kapai, jak ba moto, mubalek moto, ék u rot. Maka ci neukalon teuk malam nyoe dakwah. Ci neukalon ateueh ureueng agam, nyang pat ureueng agam nyang duek, ci neukalon ateueh ureueng inong. Soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam bak dakwah? Ramé ureueng inong. Neujak bak sikula, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak kuliah, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Dum pat ramé ureueng inong, tapi na saboh teumpat nyang lheueh keu kamoe agam, nyang keu lam peunjara, Teungku. Nyan tapeuriksa lam peunjara, agam mandum nita ureueng inong. Nyan neukalon ci ureueng inong, teuta eu na ureueng inong meutujoh di dalam. Ureueng agam, insya Allah, 500 guna. Jak peugah, pokok jih jeuet, meunyoe tapeugah pemilihan saboh kursi, seb ureueng di dalam. Ma pakon teupeue, Teungku, ka lheueh kuat dakwah lam peunjara. Keujeuet lôn tai telepon-telepon lam peunjara, han kutem jak lé. Teuku eu awaknyan weueh ku. Lam peunjara Idi kujak, dua goe na lôn jak, lôn pidato lam peunjara Idi. Lot ureueng 48 droe lam peunjara ipeugah. Tapi ureueng uroe nyoe kapasitas 48, tapi ureueng di dalam 480. Lé kiban cara éh, wallahu alam. Ukuran ka jiikat-ikat ija lôn kalon ka meugantung-gantung ka lagèe seumantung di dalam. Na nyang ka tuha-tuha janggot ka panyang, disayang di mi meutuah. Nyang meusti tatanyong bak awaknyan, tatanyong teuk peue kasus. Ban tatanyong droeneuh bang peue kasus bang. Ilôn Teungku sabu-sabu Teungku. Man peue jeuet droeneuh meukat sabu-sabu droeneuh, peue jeuet silap neuh. Ayo kupike Teungku, awak inong. Pakon awak inong? Ilakèe HP-HP barô sabe Teungku. Ilakèe HP nyang nyan Teungku, nyang iPhone nyan, nyang na gamba boh apel likot. Padahai ka lheueh kupuwoe awak nyang boh tutu nyang hidung. Igeulawa HP Oppo kubloe watèe nyan Teungku, igeulawa HP rab mak muka kèe Teungku, alah kudeungoe paleng na. Keunong bak rueng rot HP anco HP, hai dong, iPhone lakèe Teungku. Ah, ka kupike lewat sabu-sabu, sigoe lewat Teungku, kali keudua meuramah ku. Kali keudua, bak na ngon ilapor Teungku. Ha, padum thon droeneuh bang? Hom Teungku, ipeugah sang 17 Teungku. 17 thon, ya, selamat ya, selamat. Selamat 17 Agustus droeneuh dalam. Tatanyong blah radeh, ureueng ka tuha bacut. Droeneuh Abua kiban, pakon keunoe? Korupsi Teungku. Neuteumeung pajoh péng masyarakat droeneuh. Nyang keu gara-gara awak inong Teungku hai. Pakon? Ipeugah ngon lôn hai lôn kamoe kon sabe-sabe peujabat Teungku. Ipeugah neu gob laén, moto gob Alphard mandum ipakè. Droeneuh Al-Fatihah sabe, ku Yasin sabe lam moto. Ngon Avanza brôk nyan, meuta-ék malèe teuka neumita. Kutakat teuku ramah péng gob Teungku. Nyang padum thon droeneuh Pak? 25. Selamat Pak beuh, selamat, selamat. Ya, insya Allah Pak, teuh neujak uroe jih ngon moto polisi, teuh neuwoe ngon ambulan Pak beuh. Ha, tanyong blah radeh, cu sawét. Lagèe nyan jih cerita macam-macam, pokok jih menyangkut ngon ureueng inong. Nyang keujeuet risiko kamoe agam leubeh rayeuk daripada ureueng inong. Nyang keujeuet angka kematian leubeh le ureueng agam ngon ureueng inong. Nya, nyang keujeuet tapeuriksa lam gampông janda, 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 duda jareueng. Pakon le maté ureueng agam. Nyang keu kamoe agam sangkira deuh neu ulèe kamoe, iputa malam. Nyan teungeut, tapi teutap i-download Teungku. Iputa sabe. Teutap useuhab. Na nyang kutreb i-download. Hana, sampai beungoh hana teungeut-teungeut. Rupanya han tapakèk. Nyan ban hék kamoe agam. Maka berterima kasihlah kepada suami. Beutingat neuh keu jasa lakoe. Na ureueng inong sigoe chat lé agam laén teungoh malam. "Udah makan, Dek?" Bai tanyong udah makan, uma, hana geutu'oh peugah, "Uma, ya Allah, masya Allah, perhatian banget. Uma, ya Allah, dan ku itu peue ingat lôn makan. Uma tingat that, sigoe tanyong lé agam laén, udah makan. Nyang i rumoh nyang cari makan nyan nyang ka hi ka tron Thailand nyan na tingat." Nyang cari makan nyan ka lagèe beko hi rumoh. Itanyong lé agam laén, "Jangan terlalu lama tidur, nanti sakit." Uma, tingat that, jangan terlalu lama tidur. Ah, nyang beli tempat tidur na tingat. Ya kan? Saban lagèe ureueng inong lawét nyoe, ituléh lé agam laén, "Ka poh 3 malam, ka poh 4. Ah, hana ka éh lom, Dek. Enggak, belum tidur, Dek." Ijaweueb sinang nyan, "Baru kebangun." Peue baru kebangun mai meuteungoh that malam beungoh ngon TikTok. Nah, meunyoe meunan beutingat keu jasa lakoe. Inilah berterima syukur. Nyang keujeuet ureueng Aceh jameun sabe na kalimat syukur. Bahasa ureueng Aceh sikrek Teungku, untông. Nyang untông bahasa Aceh, neuuntông. Nyan peue ta untông nyan? Nyang untông nyan terima kasih. Keujeuet ureueng Aceh nyoe sabe-sabe untông. Geubloe Honda, Honda barô saboh. Bak geutre ék bak jalan itam, teukeujeuet ngon moto pam meurubah. Bak rubah nyan geupeuleueh Honda, Honda iplueng laju, gobnyan geurob keudeh. Gobnyan teudong Honda meupleu-pleu keudeh. Dudoe anco Honda. Ipeugah lé ureueng, "Untông Honda geuteupleu." Gobnyan iho teudong geuh keudeh. "Untông lôn hana teu-," ka untông tu. Honda ka reuloh untông. Teukeudi rubah gobnyan-gobnyan, mantong untông, untông na geusok helm, adam han abéh muka geuh, ka keuh nyoe bak aki geuteupluk, untông cit, padahai ka rugoe geuh. Meupleu muka-muka, untông hana meusak yub ban moto, moto cukôp sampéng jireubah, untông, mantong untông, muka ka teupleu ngon aspal. Puam, ipuat moto maté, untông maté di teumpat, keu hana payah ba rumoh sakét. Sabe-sabe untông ureueng Aceh. Ie banjir lam rumoh Syam, éh teuôt, geupeugah untông ie éh teuôt, hana lam teumpat éh. Ku éh jua di teumpat éh malam nyan, ie cit jeuet mat-mat meunan ngon jaroe, untông. Ngop di teumpat éh geuteumeung plueng nyan, untông kamoe mandum meuteumeung plueng. Ie punoh lam rumoh, i kamoe meuplueng ju malam nyan, ilôn untông awai kuteubiet, untông cit padahai rugoe kok jai ka. Nyang keujeuet ureueng Aceh, hana cerita, sampai maté, pluek maté, untông maté laju. Mantong untông, maté untông, Cina sabe-sabe rugoe. Bék ôk sagai Cina ipeugah, "Haiya, lu gila, haiya, lu gila." Sabe-sabe rugoe. I ureueng Aceh untông, untông, maté pih untông. Peue makna untông nyan? Itulah alhamdulillah, syukur kepada Allah. Meunyoe meunan, geutanyoe tapeugét khanduri Maulud nyoe juga bersyukur kepada Allah atas nikmat yang paling besar, Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Peue ta istimewa tanyoe umat Muhammad? Nyan, keistimewaan umat Muhammad sampai lam nuraka meureumpok syafaat. Galom na nabi laén, galom na umat nabi laén lagée nyan. Tanyoe lam syeuruga, lam nuraka meureumpok syafaat. Artinya meunoe. Meusi singoh ka abéh geuhisab mandum ka lheueh geupareksa, nyang syeuruga ka keu syeuruga, nyang lam nuraka ka lam nuraka. Keu ka geutik lam nuraka. Nabi Muhammad dudoe geutamong lam syeuruga. Watée geutamong Nabi lam syeuruga kan teungoh peugah haba meuria suka ngon ureuëng lam syeuruga kan. Geutamong malaikat. Watée geutamong malaikat geubri saleuem, "Assalamualaikum Muhammad." Nyoe basa tanyoe, "Waalaikumsalam. Ada apa malaikat?" "Muhammad, na ureuëng kirém saleuem keupada gata Muhammad." Ureuëng kirém saleuem. Geutanyong lé Nabi, "Soe kirém saleuem?" Meunyoe basa tanyoe awak Alue Itam lah. Batam. Peugah bang nyang meunoe Batam. Bayeuen Alue Itam. Tapi ke Batam Center jih. Ka. Ureuëng Alue Itam Muhammad. Geuseuôt Nabi Muhammad, "Hai, ureuëng Alue Itam nyang pat lam syeuruga mandum, nyang pat ureuëng Alue Itam. Nyoe nyang kirém saleuem soe?" Geuseuôt lé malaikat, "Nyang kirém saleuem awak lam nuraka Muhammad." Awak lam nuraka nyan soe? Awak Alue Itam. Maka geutanyong Nabi, "Awak Alue Itam ék na lam nuraka?" "Oh, ramé Muhammad, tikang gampông." Hai nyoe ceurita lé bék nanti ka preh lôn bak jalan, masalah. Ka. Nyoe ka leubeh kureueng meunan ceurita. Na ureuëng Alue Itam ipat lam penjara, lam nuraka. Teukeujot Nabi, "Peue pasai na umat lôn lam nuraka?" Hana mungken umat lôn lam nuraka, lam padang mahsyar ipat Nabi ka lheueh geusujud, umat geubeuseulamat mandum. Ternyata ada umat dalam nuraka. Ban geudeungoe nyan Nabi Teungku hana geudong. Geubuka pintoe syeuruga, geuteubiet Nabi geuplueng, ho geujak bak nuraka. Ternyata bak pintoe nuraka na tulésan, ubé raya tulésan bak pintoe nuraka. Na tom pernah tamong-tamong mi? Apa tulisannya? "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Tidak akan kekal di neraka. Han mungken tinggai sabe-sabe lam nuraka nyoe, "man kana misqala zarrah minal iman." Ureuëng nyang na bék ôk theh iman. Misqala zarrah nyan meunyoe taeu lam tafsir, ubé aneuëk sawi ngku. Ubé aneuëk sawi. Nya, ubé bijéh bayam nyoe basa tanyoe kan. Bijéh bayam na rayeuk lom sa. U halôh lom, leubeh halôh, halôh that. Maka geuboh tamsilan lagée nyan. Ubé that-that iman lam dada. Uta iman tanyoe. Amantu billah, tapatéh keu Allah. Patéh keu Allah. Amantu bir rasul, patéh keu Nabi. Dua macam nyan ka iman bak tanyoe. Maka mukmin terbagi dua. Na mukmin maksiat, na mukmin asi, geuboh nan, na mukmin taat. Mukmin nyang taat nyoe, nyoe tamong syeuruga langsong, hana piôh bak nuraka. Tapi na mukmin asi, teuh mukmin asi, mukmin maksiat. keu Tuhan ipatéh iseumayang tan. Tatanyong keu Tuhan ka patéh, kupatéh. Ma pakon hana kuseumayang? Alasan macam. Alah hana kuseumayang, ija kutôm, pulan pulin, alah nyoe pulan, ukeue kuseumayang. Tapi tatanyong bak haji, na wajéb seumayang? Wajéb itu. Nyan jih na iman jih tu. Na iman. Nya, meunyoe basa jih keu Tuhan ipatéh seumayang tan, jih nyan. Asai bék jiingkar mantong, meunyoe ipeugah lôn hana wajéb seumayang, nyan barô kafé jih. Tapi meunyoe jiakui seumayang wajéb, ma hana seumayang, nyan geutot jih ngon awak tinggai sagai. Nya, kon ngon awak kafé teungku. Nya, meunan. Nyoe mukmin nyoe keuh nyang geupeudrop lam nuraka. Nya, maka meutuléh inan, han kekal, la yabqa minan nar, tidak akan kekal di neraka, man kana misqala zarrah minal iman, mereka yang punya sedikit iman. Ban troh Nabi bak pintoe nuraka, geukheun bak malaikat, "Malaikat, buka pintoe, bubagaih bacut. Awak alu itam di dalam." Cukôp sayang awaknyan, di gampông alu itam, troh keunoe lalu seupôt nyoe lam keuculok. Buka pintoe, puam, geubuka pintoe. Apui nuraka, hum, hum, hum. Cit meunan apui nuraka, inok teubiet u luwa apui nuraka nyan. Teuma ban ieu Nabi Muhammad teungku, ya trét aju apui u dalam, uyueb ilop. Itreun uyueb keudeh. Pakon? Hai jeuet pajoh Nabi Muhammad. Pakon? Apui nyan geupeugét bak Nur Muhammad. Hareuem pajoh Nabi Muhammad. Iplueng apui ya trét, iho uyueb itreun. Nyan trok Nabi. Meunyoe trok tanyoe, apui uyueb, wateuh ikawot, piôh bang, geuthat trek ka kupreh. Ipeugah rukok mantong na peutamong, keh na i dalam bang. Ya, rupanya. Ban troh Nabi iplueng apui, bah ka iplueng apui kan ka soh nuraka teungku, nyang keutinggai ureueng-ureueng i dalam. Nyan keuh na mukmin nyang kafé, meunyoe kafé teungku cit geubalek ju Tuhan. Geupeugét laju meunyoe basa tanyoe jeuet keu bui dalam. Ya, geuh keu bui, teuh geuh Nabi, hana geuturi manusia, geuh bui-bui lam nuraka. Tapi meunyoe tanyoe na iman, han geubalek Tuhan, han geutuka Tuhan. Nyan keuh geutamong Nabi geutanyoe meunyoe basa tanyoe pat tinggai keuh. Dan hana peureulée pih teumpat tinggai. Meunyoe basa tanyoe tinggai pat nyang tinggai. Geutanyong na ka patéh keu Allah kah? Lôn patéh. Ka patéh keu Allah? Patéh. Man pakon kah keunoe? Agak bayan. Hana seumayang. Ya. Maka ureueng hana seumayang nyan pasti tamong nuraka. Pasti teungku. Ya, sebab watée geutanyong lé Allah Taala, "Ma salakaka fis saqar?" Pakon kah tamong nuraka? Ijaweueb awaknyan, "Nahnu lam nusalli. Nahnu lam nakum musalli." Kamoe nyoe hana meupeudong seumayang. Meunyoe meunan ureueng hana seumayang nyan tamong nuraka. Nyang keujeuet bék kheun-kheun keu gob, "Ka seumayang hana pre-pre, peue ka teuntée that syeuruga?" Nyang seumayang hana teuntée syeuruga, tapi nyang hana seumayang ka pasti lam nuraka. Ya, nyang hana seumayang ka pasti lam nuraka. Nyang keujeuet hana seumayang, bék ejek-ejek gob. "Seumayang ka teuntée tamong syeuruga." Ikah hana ka seumayang ka pasti lam nuraka. Pakon, Tuhan lagée nyang peugah, "Ma salakaka fi saqar?" Pakon tamong nuraka? Ipeugah lé nyang kamoe hana seumayang. Nyan nyang keu geupeulop lam nuraka. Nyang keu geutanyong, "Pakon kah lam nuraka?" "Hana seumayang, ya Rasulullah. Tinggai seumayang tu." "Man ka patéh ka wajéb seumayang?" "Hai, meupatéh, ya Rasulullah." "Man peue jeuet hana seumayang?" "Alah, lagée abah nyan. Tatulak meuteumeu, ya Rasulullah, pajan hana seumayang." Tanggong that nyan, nyan. Mak kupupai-pupai, beu tu, kuwoe, troh rumoh kamoe grek, ka tinggai ata. Ah, meunan. Nyan, nyan, lagée abah nyan, "Ila ot, ya Rasulullah." Lagée abah nyan, tiada keumawi. Ka habéh meulabô ngon iseung kot macam tu. Ah, keu pajan seumayang. Nyan ka alasan tanyoe mandum kan? Ah, nyan. Di awak bengkel. Lagée abah nyan, ha, teuma ngeurah droe tu. Meunan le tarah tu ka tabongkar meusén lom, ka keu pupah-pupah aju. Ya, meunan. Pokok jih meunan nyan, bak Jumat ku seumayang di sigoe, sigoe minggu sigoe. Mai kah, ilong lagée abah nyan, uroe-uroe raya untuk meunyoe na pri. Meunan. Ya, na seumayang. Nyan keu geutot lam nuraka. Tapi bék taanggap remeh nyoe nyang lôn keumeung peugah nyoe. Tapi nyan ureueng nyan teungoh, artinya iman. Geutanyong Nabi, "Man ka patéh kah keu lôn, Nabi?" "Oh, cit kamoe patéh, ya Rasulullah. Kiban patéh droeneuh Nabi kamoe, ya Rasulullah." Hai kok jih buleuen Maulud. Ilong ijak lé, jak lakée lé péng. Péng awak nyan peugah-peugah dakwah, peugah Maulud. Jak lakée péng Nabi, ya Rasulullah. Nyan jak lakée 100, kujok 20. Pokok jih na kujok, na kujok. Mang brat-brat that, kujok 50 sigoe-goe. Ya, meunan. Pokok jih kamoe na, peugah-peugah dakwah na. Malam nyang terakhir jih nyan lôn yoh mantong udeb ku bak ikeue nyan, bak dayah Teungku Wadi Nur peugah. Nyang ku hai pidato that tinggai ku, lé nyang ku nyan maté kai puat moto. Ya, pokok jih nyang bahasa tanyoe, na patéh keu Nabi, na patéh keu Allah. Amantu billah, amantu bir rasul, nyoe ka rôh lam rukun, nyang keu ureueng nyang geucok lé Nabi geupeuteubiet, geupeutamong dalam jak teumanoe lam krueng Al-Kausar. Jadi umat Nabi laén hana teungku, hana cerita nyan. Lheueh tamong nuraka habéh urusan, geugunci pintoe nuraka, tutôp buku awaknyan. Adak pih na Nabi Teungku hana pat peugah haba. Lam padang mahsyar kan awaknyan hana pat peugah haba. Meusti umat Nabi Nuh jak meureumpok Nabi Nuh, "Nabi Nuh, neubantu kamoe, neubantu kamoe." Geutôi Nabi Nuh, "Peue bantu awak kah? Hai kupike lôn, ma aneuk ngon peurumoh lôn pih seumpat maté, maté lam ié ngon awak kah." Ha. Nyoe hana pat bantu uroe nyoe, nyoe nafsi-nafsi uroe nyoe jak seutôt Muhammad lé keudeh. Awaknyan meuturi tan Nabi Muhammad. Mai tanyoe cit ka Nabi droe takiban han taturi. Nya meunan jak lé bak Nabi Ibrahim, geutôi Nabi Ibrahim hana nafsi-nafsi uroe nyoe lam padang mahsyar kan, peue lom lam neuraka lakée bantu. "Nabi Nuh, neubantu kamoe." Geutôi Nabi Nuh, "Lam ié han jeuet kubantu, lam apui kayue bantu." Goodbye, goodbye, selamat tinggal. Nyan nyang cukôp sakét Teungku. Cukôp sakét, pakon sakét? Na ureuëng tulông, han tem tulông. Han jeuet keu tulông. Nyan sakét. Saban geutanyoe reubah honda. Reubah honda sidroe teuh puam, reubah honda lam gampông, hana meusoe eu Teungku. Nyan dudoe bak tapeuteun-peuteun, taurot-urot droe teuh. Nyan ladôm na ék beudôh. Meunyoe ureuëng ba raga Teungku, geucok raga-raga, geupeuék ateueh honda, sampoe geuwoe trok rumoh ka meudarah-darah, geuteumeung jak bak piôh bak rumoh sakét lom. Nya kan? Na nyang trok rumoh, trok rumoh barô pansan geuh, pam pansan. Ka na ureuëng barô pansan, bunoe ideh hana pansan geuh, watée na ureuëng barô pansan. Nyan, pakon hana soe tulông, tapi nyang abéh sakét na soe tulông, han tem tulông. Reubah honda ikeue keudè, ureuëng peunoh lam keudè. Geukhém ureuëng lam keudè mandum. Ideh ka reubah inan, na nyang kheun lam kawan, "Bacé ho keudeh iplueng." Beudôh ju, beudôh ju, beudôh ju. Nyan meunyoe ék tabeuet honda ka honda-honda mangat tageulawa lam keudè ku. Abéh sakét nyan, bak han na ureuëng hana item tulông. Meunyoe meunan sakét that umat Nabi laén, na Nabi han jeuet keu tulông. Tapi tanyoe umat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad trok bak lam apui geutreun. Maka ikheun bak lagu, "Seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka keu apui tutong, hana neuingat Nabi Muhammad umat geumita." Nyan Nabi Muhammad lam apui geutamong. Dan hana ureuëng sayang beulagée Nabi Muhammad, mak geutanyoe geupeulahé geutanyoe. Tapi meunyoe tutong tanyoe lam apui, geutem grob ma teuh lam apui. Langkah ku keucuali pungo ma teuh. Apui jibeudôh ka ubé raya, bak u manyang rumoh ka jipajôh aneuk lam apui, geujeuet grob lam apui. Han, i luwa geudang-geudang, "Bantu! Bantu! Ka cok aneuk lôn lam apui!" Itho lé ureuëng, "Droeneuh ma aneuk bak kamoe nyoe cok, tamong droeneuh." Paleng-paleng ma, ya, pam reubah pansan. Pansan. Jaga pansan, ka lheueh apui. Aneuk ka maté. Nyan ureuëng chik tanyoe, tapi Nabi Muhammad lam apui hu geulôb. Ya, walaupun na peugah, "Jih Nabi Teungku ini itu," tapi itulah kesetiaan Nabi Muhammad. Geutreun geujak cok geutanyoe lam apui. Mudah-mudahan malam nyoe, nyoe lakée meuáh. Droeneuh mandum dan lôn tuan. Nyoe hi geutanyoe mandum hi teuh, hi, lakée meuáh. Ci hi, hi calon nuraka mandum. Adak neujak peugah syeuruga ikée meulimong ngon peuté. Cikôb le salah teuh. Hana salah meunoe, na salah meudeh. Nyoe kan teungoh tameusapat sabe-sabe aéb teuh. Sakira malam nyoe Allah Taala geubuka aéb geutanyoe. Geubuka aéb lôn, hana soe jak deungoe dakwah lôn. Geubuka aéb droeneuh, ikée pih han ék kupeugah haba ngon droeneuh. Maka Allah teungoh geutôb aéb tanyoe malam nyoe. Talakée beugeutôb beusampoe trok akhirat. Nyan, teukeudi tanyoe tamong syeuruga, talakée bak Allah cit beutamong. Teukeudi tanyoe tamong nuraka, adak pih tamong nuraka.